sakit ikon hutio toko Jesus si patana lonong doa so halugan galubangi diama poru sakit ikon hutio toko Jesus ditogu-togu tangakit di dalam nasay maori di parukilon hasusan tung Jesus aporu sakit nang di dalam laut tusuk
satu. E. Satu C, satu C, C, ja, shalom, C, satu, shalom, C, shalom, C, shalom. Tes, 1, 2, 3. Pinangido tu bagian perlengkapan. Asa diangkat majo silues ya toru. Pinangido lo kana poso. Silues ya toru tu kijang. Mulate. Acara mulai non Jamuelu 45. Jamuelu 50. Pinangido masude tu sektor na mewakili na mabuat silua asa turun batu toru tu lantai dasar. Mulate.
bagian tim musik. Belum nyala. kosong di saya dan dah, oh iya ya mas dia bang sini sayang sini nah sini kamu di sini boleh di sini boleh kamu di depan di sini terserah deh jadi naik kakak pulang ya
tes. Tes. Cek. Oras. Dihamu amanginang. Sebelum kita mulai acara ta, adong sotik pengumuman. Indehon Mars Mangedehon Mars HKBP Cimanggis, rak mangedehon mahita saluhuna adong do dipudini acara tai edenai. Ate. Jadi asara mangedehon hita saluhuna ima perjolok. Napa dua hon? Tong mata jaga jarak. Memang senari ngat 75% boy hita. Jadi sabangku ngaboy tolu halak. Alai tolu halak dok. Dang opat talak. Atek bohaan non adong. Gugus tugas mengecek kita. Unang pala gangguan non ibadat ta alani. Jadi marpangidua kami amanginang. Asatong mata taati peraturan ni prokes. Ima menjaga jarak. Dengan duduk 3 orang 1 kursi. Mau lihat ya? Akana bertugas mabuan silua aboira turun di toru disusun anon barisanna. Mau lihat ya, Mak? Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus kami berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku
Ji. Cek. Jadi neng bulat tama acara ta tapahoma. Shalom. Dihita saluhutna ruasni huriata naeng mula atta nama acara Pesta Tahun Pemberdayaan Dohot Pesta Gotilon HKBP Resort Cimanggis tahun 2020 sada. Alani pinangi doma tuhita saluhutna asa jongjong mahita. Lagu Mars HKBP Cimanggis. Satu sadario
Dihita ruas Hundul Mahita. Masuk Mahita tu acara napasahaton silua. Pinangi doma tu hita tu hamu saluhna sektor asaroma hamu tujolo. Pinuji pinasangak ma tuata di bata nabasay di bagasan Salerion Bohita Marpungo lama mistahon tahun pemberdayaan rotus tagotilon nakpehita di tengah pandemi ya teh ale bahasa do tuhani buido hita mengalalui sudah akan nama son jala di son di bagasan Salerion saat maita napat sahaton akan ada ulan na bagasan sa taonon. Ang giyak may tutu na pinasa ni maliluya ka setiap sektor boy gabi hasa ngapot di tuata di bata. Roma hamu sude saluhut lopat sahatot silua muna garade hamilah mat jalosa. Roma hamu di bagasan si roha. Sektor Betania. Sektor Bethlehem. Luhut komposi
madi hita salhutna Horas. parjulu tadok mauliate tu amata perdingkam basa tu hatta Yesus Kristus na palwasok kita di bagasan tikion batu pahon ari lasni roha ari najina dihoni dewata marhite di ulaon pesta puncak tahun pemberdayaan doho pesta gotilon di bagasan tikion alani tapuji matuhata jalanunga tapasahat ima songon sada siluah hirihita tu bagas joron itu hata los ido nang di bagasan lasni roha hita lo makirim di akapasu-pasu ni di bata alani di hamua manami do inanami sude tahe nasian sektor-sektor napungu di bagasan tikion naung pasahaton ima silua ganup sektor nang aka peliat tape anon tapuji matuhata jala sai marpanupak ma pasu-pasu ni tuhata tuhita salutna tuhata mamar sangap di hita sude jala di pasu-pasu tuhata ma salut hita napungu di son amin. Jadi musik kami dina mulak ke panitia kamu mau musiknya. Tapai huti hutma acara nang adong dihita dua Romawi par minggu. Manop palangit dohot tanoon dohot nasa isina. Ima debata Jehovah ama natatada holan di bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus bahed damang ma. Alu-aluhod damang mamusetu tuhatta Yesus Kristus anak ni debata nasa sadai napaluahok kita siya dosa dohot hamatean marhite mudarna nabadiai bahed damang ma. Laos alu-aluhod damang matutod di porbadia nasaor tuhita jolma sinuru ni anak na Tuhan Yesus Kristus napajongjong huriana nabadiai bahed damang ma. Ope amang panggual pargoci na marmula do nasa na adong jala debatado haroroan ni saluhutna nuaing pe bahed mi di pesta tahun pemberdayaan dohot pesta gotilon sadarion asaliat hami mamaritahon barita nauli jala hobas mangula siulaon nami asa hot hahorason hot lasni roha hot hadameon hot hasonangan di huria dohot bangsota bahed damang ma. Tuhani na mga lehon pasu-pasuna marhite-hite Kristus Jesus mual ni nasa pasu-pasu di iba na mahasangapon hamuliaon dohot puji-pujian rodi saliling nililing na atong padde nami bahed damang magodang si tiyo-tiyoy
asa totong tiur ngolu nami, takkas parrohaon nami, jala torang pikiran nami, pita haporsiaon nami, jala polin holong nami, laos padomu madohot godang hasahatan, sialanung ngasahat pasu-pasu, napi natupani Kristusi, sahat ditongoson Tuhani dengan basana, jala sahat hamitu hahorason, hadumaon, hadameon, dohot hangoluan na baru, bahedamang ma. Horas. Hudul ma hamu salhutna. Tuhita saluhut na liat na lolo ruas ni huriani tuhatta. Nungata pataridaho belas ni rohatta di pesta tahun pemberdayaan dohot pesta gotilon ni huriatta. Jalanungata patuduhon parsobota tu Yesus Kristus silehon pasu-pasu tu huriana dohot tu ngoluta. Ibana do raja nama masu-masu boni ni akana taula. Jala laos ibana do silehon hangoluat dihita. Atong tapuji matu hatta marhite edde sobbama Jahova. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumopa langit dohot tanoon, amen. Olopom majahoba alis adok tanoon, oloy hamu majahoba marhite-hite las ni roha,
robe mahamu tu jolona marhite-hite olopolo, boto hamu maon Jahova do debata, ibana jumadihon hita, jala ibana na punahita, bahen bangsona dohot biru-biru pinarmahanna. Bongoti hamu ma akka bahalna marhite-hite hamoleateon, akka alamanna marhite-hite puji-pujian. Mauliate marohamuna tu ibana, puji ma guarna, haleluya. Martangiang mahita. Ale debata amanami, madok mauliate dohami tuho di sude denggan nibasam, tungso tarasam doa kapabahenammu, namadongani dohot mamasu-masu sude hami ruasmon, sadarion dilehoko dolas ni roha tuhuriam, nabui patupahon pesta tahun pemberdayaan dohot pesta gotilon, tuho dohami pasahaton parsobaon nami, alasian tiki tu tiki, lamangir bang dohuriamon dohot pakobasionna, dilehoko do sadani roha di sude ruasmon, jala didongani hodo nang akaparhalado laho marhaladui huriam, atong say saut maharajaommu dohot hamuliaommu di huriam HKBP Cimanggison, di bagasan goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus si paluahami. Amin. Mari demahita. Tangihon hamu mapatik ni debata, imapatik parjolo sahat rodi patik pasapuluhon, nahina tidakon ni dakdanak sikola minggu. Patik parjolo, audo jaoba debatam, ninna debatatta,
Dang jadi marakup au baenonmu de Batam. Patik paduaon, dang jadi ganaanmu, jala dang jadi semananmu, manang aha na di Banua Ginjang, dohot na di Banua Tongaon, rodina di Bagasan Aek na di Toruni Tano, ianggo tungga besi sobaon, manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goarni de Bata, ianggo soture dalanna, aihona uhumna dosogot, akan marsine yang di goarna. Patik paopaton, ingot hamu mapabadiahon ari minggui, dina ono mari maulahamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jehoba de Batam doi, dang jadi ho mangula anggo disadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposam lahi-lahi, manang naposam boru-boru, ro dipinahanmu, ro dipangisi ni hutan ni halak pe namangebati hutam. Ai dina ona mari do ditopa de Bata langit, dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni. Dibaheni do umbahen na dipasu-pasu de Bata Jehoba, ari paradianan jala diparbadiai. Patik palimahon, ikko pasangapumu donatorasmu, asa martuaho, jala leling mangolu, ditano na dileho ni Jehoba, di Batam diho. Patik pau. Patik pau nopon, unang homamuno. Patik papituon, unang ko mangalangkup. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiyaon, unang ho olo mahatindangkon, atana sututu maralohon dong anjelma. Patik pasapuluhon, dang jadi hal yang aniroham bagas hidanganmu, dang jadi hal yang aniroham dengan saripeni denganmu, manang napasana bawah, manang napasana boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pehugasan hidanganmu. Beha padok ni de Bata taringo tu patik nasapului oddo. Ahudo Jehoba de Batam ninna de Batata, pargogo nasohatu dosan jala parrimas, siluluhon dosan yama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton, pinopar ni akka nasogo roha diau, alai asido rohaku diakka namar ribu-ribu, akka namar holong ni roha diau, naso mangalausi patiki, ido sahana atong rak mangido gogo mahita tu de Bata, laho mangulahon naho bar tu patik nai. Ale Tuhan de Bata, sai pargogoi mahami, mangulahon naho bar tu patik mi. Amen. Marid de mahita.
tatopoti madosata martangiang mahita. Ale debata amanami nabadia, jalanagok asiniroha, manang pigahali hami rotu adopammu, hupar hatopot hami do sudea kadosa nami nagudangi, tung masay jok do hami manirpang siad dalammu, dang huulahok kami lomo ni roham, nuaeng rodo hami tujolom mangido asini roham, saise sama sude dosa nami, jala unang paingot-ingot akado sa pangalaw sion nami, unang mapabali hami sian adopamu ale Jehovah, alani dosa dohot hajahaton nami, alay marpamuati maroham di hami, hupar hatopot hami do, jok do hami lilu songon biru-biru masih todong dalan nabe, asi maroham di hami ale debata, sesama sude dosa nami, amin. Tabigi maha tabaga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosa. Molo tung adong manang ise na mardosa, adong do pangodiata diamay, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohay, jala ibana do pardengganan taringo tu dosata, alay dadaholan taringo tu dosata, doho do taringo tu dosa ni saluhut portibion, hasanga pomma di debata na digijang. Amin. Mari demahita. Turpuk epistel di minggu tasadarion imana tersurat di Daniel 12 ayat sada sahat rodi ayat sia songonoma didok disi. Hangoluan ni bangso ni debata. Dungi ditiki ujui hehe ma Mikael iduk na balgai. Na hehe humokop aka anak ni bangsom. Jadi masa matiki hagugutan na sodung dumatangi. Olat ni dung adong bangso saat rodi tiki manipuli. Alai apala ditiki na sasadaima malua bangsom. Luhut akan na Jupang tarsurat di bagasan pustaha hanguluan. Jala torop sian halak na modom di bagasan orbuk ni tanoi, tarsunggul sogot na deba tu hanguluan saleling-lelingna, na deba tu hawaron, na maragam-ragam gabe bias-bias saleling-lelingna. Jala halak akan apat tas maroha, marsinondang sogot sondang ni langit. Jala nasida akan manogu-nogu torop halak tu hati goran, marsinondang sogot. Iya ho ale Daniel, tabunihon ma aka hatai, jala hasapi pustahai pai majupang tiki panipuli. Jadi torop halak manulikit hatai gabe tambah situtu parbinotoanna. Dungi marnida ma, ahu Daniel, gabe ida ma. Jonjong disi dua halak na asing, nasada di bari baon ni batang aeki, nasada nari di bari banai. Dungi, Roma hata ninasada mandok tu bawa nama pakaian hori. Na jongjong di cek lelengon asa Jepang. Dungi, Roma hata ninasada mandok tu bawa namar pakaian hori. Na jongjong di atas aek ni batang aeki. Sadia lelengon asa Jepang ujung ni akka halonganganon. Dungi hubegema suara ni bawah namar pakaian hori na jongjong di atas aek ni batang aeki. Laos dipatoton matangana siamun dot hambirang dompak banua ginjang.
Asa marmamang ibana tu ibana mangulu saleleng-leleng na. Ingko jolo salbu sada tiki, dua tiki, dot satu tiki, nong binul hian. Jaladung pesot parserani pasi-pasi, sian bangso nabadiai, ipeasa marujung salut naik. Jadi hubege donian hatai, ale adong dapot rohaku, gabenik kuma, ale tuhaku, aha doa pala ujung ni salut naik. Alai nina iwana ma, laho maho ale Daniel, ai ikon buni jala tarsahap akka hatai sahat roditiki panipuli. Ido sahatna, mertua mana tu mangihon hatani dewata, jala na upeopsa. Amin. Mari demahita. Taha tidak ko maha porsyotai, songon nahina tidak ko nidong atas saha porsyaon di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, nato mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sian todi parbadia, adorang soha bubuhan, ido tuhata, natu maun na bernit, di panguhuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, natuat tuban watoru dung ditanom, namulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, laho hudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana ay mamulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditod di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mula mangulu sogo daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amin. Tabigema titing di huriata di bagasan mingguan. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapai hutihut ma titing namar ragam di minggu tah Minggu 14 November 2021. Na perjolo guar ni Minggu.
Goar ni mingguta sadarion ima minggu pa 24 ton dung trinitatis lapatanna ha sitolu sadaon ni debata. Topik minggu dungoma hamu unang lilu. Bahasa Indonesia waspadalah jangan sesat. Napaduahon kebaktian sikola minggu. Kebaktian sikola minggu di patupa gabung dohot natoras di minggu pesta gotilon acara live streaming pukul sia wib. Napatuluhon kelompok sektor tu per mingguan tanggal 21 November 2020 sada. Pukul 7:30 sektor Nazaret, Judea, Efesus, Bethlehem. Pukul 10 sektor Sion, Roma, Kolose, Korintus. Pukul 10:05 sektor Betania, Galatia, Filipi, Kanaan. Napapaton pertangyangan sektor. Pertangyangan sektor na perpudi di patupado di gereja ima di hari Rabu tanggal 10 November 2020 sada mulai pukul 20 WIB manang jam walu borngin ria mahita laho maddohotisa. Napalimahon PA remaja naposo naperpudi. Di hari Sabtu 20 November 2020 sada di patupado PA remaja naposo na perpudi di taonon maringanan di gereja mulai pukul 10 alwib tasosoima akka yanakota. Ponopon minggu ujung tahun perhuriaon. Di hari Minggu tanggal 21 November naro masuhatama minggu ujung tahun perhuriaon. Laos minggu parningotat di akka namoding. Jahahonotama disi goar-goar ni ruas namoding di bagasan satahun parhuriaonon. Napapituhon titing merbagas, titing perjulu. Naing majalo paso-paso pardongan saripeon ma. Pernantes tumanggor, anak ni halak amata, lewardin tumanggor, tubuh ni halak inata, rusli borumarbun nahinan, Laurencia Menulang. Alamat Jalan Jati Jajar 2, RT 002 RW 07 nomor 177. Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, Sektor Betania, Dohot Orwana, Juita Angelita Siregar, anak ni halak amata Riris Siregar, tubuh ni halak inata, Rusli Borugultum. Alamat Jalan Tanah Merdeka nomor 77, RT 15 RW 5 Susukan Ciracas. Huria HKBP Cijantung, Resort Cijantung. Terpasu-pasu di HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, hari Sabtu 27 November 2020 sada pukul sia wib. Titing perjulu, naing majalo pasu-pasu pardongan sarepeon ma. Rudi Foller, Raja Guguk, anak ni halak amata, Mans tua David Raja Guguk, tubuh ni halak inata, Dahliana Boru Hutagalung, alamat Jalan Sukamulia Sada nomor 36, Sarwa Indah Ciputat Tangerang Selatan. Huria GKIN Eben Haizer Pamulang 2. Dohot Rowana Agnes Elizabeth Tapubolon, anak ni halak amata, Janus Patar Tapubolon, tubuh ni halak inata, Nurlela Dermawati Simajutak. Alamat Jalan Kenanga Onom B Onom nomor 7, Komplek Taman Duta Cimanggis Isalak. Huria HKBP Resort Cimanggis, terpasu-pasu di GKIN Eben Haizer Pamulang 2, hari Sabtu 27 November 2020 sada. Namangihut titing paduahon, naing majalo pasu-pasu pardongan sarepeon ma. Melki Felix Mapan Manalu, anak ni halak amata, Kerinduan Manalu, tubuh ni halak inata, Dokteranda Mindo Panggabean. Alamat Jalan Banjaran Pucung nomor 100 RT 0 Sada RW 10 Depok.
Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, Sektor Bethlehem, Dohot Orwana, Reki Morisa, Boru Siburian, anak ni halak amata, Situasudin Siburian, Tubuh ni halak inata, Manur H. Boru Tambunan, alamat Jalan Bandar nomor 24 RT 06 RW 06 Kelurahan Rawabadak Selatan, Kecamatan Goja, Jakarta Utara. Huria HKBP Tanjung Priuk, Resort Tanjung Priuk. Terpasu-pasu di hari Sabtu 20 November 2021 di HKBP Tanjung Priuk, Resort Tanjung Priuk. Masuk pukul sia wib. Titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardongan sarepeon ma. Dedi Wijaya Aritonang. Anak ni halak amata. Sutrisno Aritonang, Tubuh ni halak inata, Du Maria Borugultom, alamat Kapung Babakan RT 2 RW 4 nomor 46 Sukatani. Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, Sektor Efesus. Dohot Rowana, Deborah Sintauli Sinaga, anak ni halak amata, Sabam Sinaga, Tubuh ni halak inata, Larni Boru Sagala. Alamat Jalan Sumaba Tuak Sabu, Desa Lasiana, Kecamatan Kelapa 5, Kupang. Huria HKBP Kupang, Resort Kupang. Terpasu-pasu di hari Sabtu 20 November 2021 di HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, masuk pukul sia wib. Ruas Nataba. Di Mingguta Sadarion nungagabe ruas ni Huriata Ima. Keluarga Roni LP Manalu, Inang Boru si Tumorang, Dohot 2 Yanak Nasida, alamat Kapung Sida Mukti Cilodong, masuk Sektor Bethlehem. Mulai minggu nasida, jongjong ma, amo amanang, do inanami. Mulai temah, mungkin mengikuti melalui live streaming ate. Napasiyahon danak nasorang. Di hari Jumat 5 November 2021. Di basa-basahon Tuhan terus ada danak bawa di tonga-tonga ni keluarga. FJ Sihoping, Inang Boru Sitopul, Sian Sektor Pilipi, Hipasdo dak danahi suang songani nang natorasna. Napasapuluhon rapat penyusunan program Dewan Koinonia. Di hari Kamis 10 November on patupauta do rapat program Dewan Koinonia tahun 2022. Maringanan di gereja mulai pukul 10.04 WIB. Pinangido matu sude seksi kategorial asaro maddohotisa. 10 sada ralat persembahan minggu. Di warta tanggal 7 November 2021 tertulis persembahan untuk pembangunan 1.248.000 seharusnya 1.216.000 dan dana untuk pusat tertulis 1.616.000 seharusnya 1.040.000. Pelian bulanan. Mulai tema di pasahaturia tu sude ruas naung pasahaton pelian bulanan na sahat tu bulan November 2021. Tu akan sepasahato dope taingot ma amang inang makarikoton pasahatosa ganuk bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Na pasapulutuluhon torop ni ruas nama dohoti permingguan tanggal 7 November 2021 torop na 510 halak. Ruas na marulang tahun ulang tahun kelahiran 44 halak, ulang tahun pernikahan sia kepala keluarga Padita Dohot Perhalado HKBP Cimanggis pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran, dohot pernikahan. Periode tanggal 20 sampai 14 November 2021. Hatani debata napasi kopon lasni roha muna tersurat di poda sia ayat 10 sada. Ai marhite-hite ahudo gadda ariarim. Jalatabba di ho akataon di ngolum. Pasapulimahon pilihan bulanan do manang tahunan. Torop ni napasahaton pilihan bulanan di bagasan minggon 12 kepala keluarga godangna 4.140.000 rupiah.
keuangan manang parhepengon ni Huria 10 juta 400.000. Pembangunan 2.174.000. Pusat 1.166.000. Amplop tu bencana alam 2.750.000. Jumlah 10.500.000 rupiah. Molotung adong pilihan naso tercatat, manang tersurat, manang salah redaksi, akka piliani asa dihubungi ma tu perhalado, radedo hami peringgaton. Songonima titing namasa, doho si pamasaon di tonga-tonga ni huriata di bagasan nasa mingguon, saya di pasu-pasu tu hatama piliani bain sangap di guarna. Mari demahita laus disoma tapasahat pelian sadaa dohot pelian sadabi. Oh,
Dame di debatana sumurung sian salut naroha, imana mangaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita salhutna. Amanami dot inanami nang sude akan naposo bulung nang dana sekolah minggu dihita namarlas niroha di apala minggu sedarion ima secara khusus hita di nalomames tahun di tahun pemberdayaan jalas tapadomudo ima pesta lasni rohani halak Kristen ima namarguar pesta gotilon jala disadari ma takasna hita di nalau marulu pulup maka mulia tehon disude dengan bahasa ni debata naung sahat tu hitabi alani ujahumma hata ni tu hata nagabi ujahan di bagasan jamita di minggu sadarion ima natar surat di epanglium ni si Markus bidu saputulu ujahamasian ayat sada ro di ayat walu songonom madut di sini lau tumadikon bagas joroi nina sahalak sisian nama madok ibana bereng ma guru nami ulini akabatuon dohot tongam ni akajabuon alenina Yesus ma madok ibana di idahodo jabu akana bulunon dak pasobuon nanggo dua batu marti ditidi naso gargaronna dungi ujuhud dulibana di doluk jetun tondok konjoroi pulik ma disukun si Petrus, si Jakobus, si Johannes, do si Andreas ibana. Pabua ma tuhami adigan masai jala dia ma tadana pabua na songgop ma saluhut nai. Jala dia haton Yesus ma tunasida songonon. Jaga mahamu sotung dililuhon halak hamu ailando narosogun manoluk goarhu akan nama dok ahudui gabe torop malilu bahenon nasida asamolo dibege hamu berita niaka hamu suon rodi gaor ni namar musu unak kamu tarsonggot daktar banso masa akai alai dangi dope ujungna aina hehe do sogot bangso maralohon bangso harajaon maralohon harajaon masa manang lao merluat-luat masa manang haleon permulaan ni pambebeon na doi ima sahatna dihita salutna di namar pungu hita di bagasan tikion omas ada sejarah nama saya belga di hita secara khusus di huriata HKBP Cimanggi Sonate bu hita marpungu songonon molo saya hu rimang-rimangi di bagasan 2 tahunon odope na bulas hita marpungu songonon torop nate jala bu hita hudul dengkan songona somal atipe dalam kondisi dalam prokes hita alenunga dihilala roha ala basa-basa itu hatta nabui hita rap makalason di aka obas di tikion di latu hatta adong sada kelonggaran manang adong sada situasi kondisi dalam tuding ganna alani tabuan ma toktong di bagasan tangiang jala toktong mahita di bagasan sada pakirimun na mangulu di tuhani babua sudenai boy masa dihita kana dinggan dok pasu-pasu di tongani ngoluta alani si lehon-lehon ni debatadui di tonga-tonga ni ngoluta los idu sada las ni rohahi tadi sadarion tapatupa imana marguar tahun pemberdayaan dohop pesta gotilon
Jalanunga on terus taulahon ate ganup taon na margoar di tonga-tonga ni huriata aka rumang ni aka taon jala taonon taon pemberdayaan na marlapatan na yang patudu honot tama sada daya sada silon lehon na pinasahat ni tuhata di tonga-tonga ni nguluta marhite aka ganup hita na tinopa ni debata jala huhut di bagasani hita mandok moliate alani panarihon ni debata di tonga-tonga ni nguluta ima gawe di dok mai pesta gotilon ala nasa natasuan di ngulut tahun marperbui alani asi ni rohani debata moliate madi tu hatai sudi. Nah laos ido nang di tonga-tonga ni berita nauli di bagasan tikion dina disukun akasisiani Yesus do ditiki haluar manang bukasian bagas joro na pinauli ni ima joro na paduahon joro ni si Salomo dipuji akasisian mima di dok bereng maguru nami uli ni akabatuon do tongam ni akajabuon nina jala memang di bagasan sada sejana di tonga-tonga di Portibion sada bagas menang satu bait Allah yang dibangun oleh Raja Salomo adalah satu bait yang sangat indah dan sangat mewah yang dilapis dengan emas. Jala tutudo di sejarah na parjulu dung terbuang bangsa Israel ima tu Babil dirupak kodo ima joroia de marhiti huaso ni Nebukadnezar te ditiki ale dung mulak bangsa wi di paulak debata tu tano Israel jala di loas mamuse di pauli marhite si Jerubabel ate si Jerubabel do si Joshua tiki di nau paulihon bagas na paduahon bagas joroni Salomoi dengan museate. Ale ditiki dipuji bagak nai dengan nai joroi. Ale di dok Tuhan Yesus di dok di idahodo jabu akan abulunon. Dang pasobuon nanggo dua batu marti ditidi naso karkaron. Lapatan na memang di bagasan sejarah di tahun 150 Roma perkuasa sian halak Rom ima Jenderal Titus naso makalo mohon ima jolma mangihton Yesus dirupakum mamuseon nate ima jorona padua hono nate ado nama samuse baholan diding naina mak molo adong nah ya wisata rohani tu Jerusalem holan adong disi namar goar dinding pertangisan nate dinding yang hanya tinggal puing-puing disitulah orang-orang Yahudi berdoa mengharapkan kembalinya lagi yaitu supremasi kejayaan yang diperlihatkan melalui joro atau bait Allah. Nah, dihamu aka manami do inanami ido dilajutto na kasisiani na manukum muse odoi tada jamani na didok kabido na sukun opat sisiani didok pabua matuhami adia masai jala dia matadana pabua na songgok masalhutna adiga ma ujung ni ajal ni tanuon jala odo sede suku-sukun diganuk partikian dok zaman nate. Saya memprediksi taringot rong nama Tuhani hatok mai. Tapi adung do na barani madok ditutuho ma obasna rong nama Tuhani ima di Arion, di Tanggalon, di Taunon. Ale satu sonari dangadung dope na tepat ate di nalau menapsirkan rui. Ala nunga di dok Tuhan Yesus. Anggoti kina obasna. Jala odo sede suku-sukun diganuk partikian dok zaman nate. Saya memprediksi taringot rong nama Tuhani hatok mai. Tapi adung do na barani madok ditutuho ma obasna rong nama Tuhani ima di Arion, di Tanggalon, di Taunon. Ale satu sonari dangadung dope na tepat ate di nalau menapsirkan rui. Ala nunga di dok Tuhan Yesus.
Dan adong nama boto iya teh. Dan adong nama boto iya. Holan di batado. Holan udu di do Tuhan Yesus tada-tada do iya teh. Tada-tada. Ahma tada-tada nak ini nga di babua. Di bagasani. Asa molo di bege hamu barita ni aka hamusuon ro di gaor ni namar musu. Unak kamu tarsongkot. Ai hehe do sogot bangso maralohon bangso harajaon maralon harajaon masa nang laho merluat-luat masa manang haleon alai didok disi parmulaan ni pambebeon nadui hatani Tuhan Yesus didok jaga mahamu sotung dilion halakam ondo tugas dihita di hamu akan hina holongan di bagasan Tuhan Yesus. Anggo tugas na paling takas di tonga-tonga ni ngoluta paima haroroni Tuhanina padua halion imana didok di bagasan jaga mahamu sotung dililuan halakam. Gudang do molo tarimang-rimangi di ngoluton nama kaliluan hita. Molo didok do adong do mamake goaru dinalaho manapsirhon taringon berita Injil hasit tongani adong nama gation Yesus sebagai sandirina seorang yang berkarisma ngadong di secara ningulu di colma na mangguari dirina audo Mesias audo Tuhani audo na pinaima-ima di galung akapakilom ni colma aleaha didok Yesus jaga mahamu sotung di lokalak kamu. Ra molo di tonga-tonga ni nguluta. Anggo didok do nama kaliluhon. Dak kolat sada beyate. Ngagudang. Dak kolan na didok alani saya di Papua do taringot tu barita nauli taringot tu nama kilon halang. Di sude gulumit ngoluta kudang do nama kaliluhon ngoluta gabe boa gabe madabu magolu ni coma tu bagasan ngolu nama ngasau diri molo didok nakiningan di bagasan hatai hehe masuguk bangso maralon bangso harajaon maralon harajaon nunga masa iya teh secara fisik ale nunga moru nuaing di zaman nuaing ahama didok paralon ni zaman nuaing anggo sonario ngadung nama dok bahwa sang dikade yang akan datang orang akan berperang bukan lagi secara fisik tidak lagi nampak au yakin do secara fisik manang secara militer ngalamaguan mom alai molo secara bioteknologi nuaing nunga adung di ulahun cuma adung nama nafsiron nama asa di Portibion ada satu peperangan secara bioteknologi nama asa di patupa aka negara-negara na malu jalanan superpower. Amana terjadi babu itu jolma gabi gudang namar sahid. Adung nama dok nafsi rosoni. Di pakai jolma do cara di bagasan tikon laho. Makaliluhon pikiran dok rohani jolma. Dohot tujuan jolma napa tu paon asa didok. Nasidama napuna hagugoni napuna hasangapon di tonga-tonga ni Portibon jaga mahamu disi gudang lu nuaing di bagasa partiken nuaingon jolma marhite aka ide-ide paham-paham lu nggak dipamasuk tu bagas sendiri nyoma apalagi tu akan apos gudang paham-paham secara nadidok nuaingon paham secara pemikiran secara humanisme termasuk secara intelektualitas manusia dipakai jolma di dalam menguasai di akan poso kira marporang terjadi perperangan di dalam diri jolma jadi dengalong apalah negara tu negara be alai merhide aka jolma itu adung do perperangan na terjadi di bagasan aka paham na diterapkan nguluni jolma nuaingon dia membuktina bahwasan nuaing nu ngamar aka perperangan
secara teknologi nuangon biarkan dana nuang atau akan apa senang dihita pe nggak direji molodang bui do tak kontrol songo dia mah taringot tu penyerapan makna do tujuan pemanfaatan secara IT nuangon atau secara alat digital atau di dok nuang iman nuang na masa aka sosial media na luar biasa nama diopi roh haduk pikir ni jolma. Apa na terjadi? IC hol ni jolma, dok pangokuo ni jolma nuai, ngagudang holan tusi launa, ngaluang tusi. Seolah-olah alat teknologi high tech yang ada sekarang itu adalah merupakan sesuatu dewa di dalam kehidupan manusia. Nah di sodo di hamu aka amanami do inanami jaga mahamu sotung dililu kalakam sotung dililuhon aka hamajuon nak masa disi apalah sinoangon udah oduna terbesar nah bereng manuaing mau disuruh maka dana nuaing contohna namartangiang doh dinalaho contohna nama cah aka renungan ngawutik ngamuru jolma apalagi masa daring nuangon pasif ala dia ala gudang lo informasi nadabu dihilala membangun di bagasan hadiriona secara kemanusiaan ala secara partodiona dinalaho membangun iman kerohaniannya semakin berkurang. Jadi kita pe contohnya orang tua pe jodoh tanpa sengaja kita nunga tapaduduhon satu penampilan, satu tontonan dalam diri kita untuk dilihat oleh anak-anak. Kita tidak lagi mengarahkan anak-anak orang muda untuk mencintai firman Tuhan. Idui, buidui kata. Alani tebuni contoh nama Facebook. Nah mengeluli aka informasi sian Google. Nah adung tinggal siap tonton, siap untuk diterima, diserap, diikuti. Gudang dong. Apalagi di dunia entertainment nah adung wangon luar biasa. Tebu na berengon. Nah disodong kayak hati-hatian di kita. Molo didok lo jaga mahamu sotung dililuhon. Molo di Tuhan Yesus aka ajaran-ajaran di hati nama lencengkan yang memutarbalikkan untuk menggeser fungsi firman dan janji Allah dalam firman itu sendiri dalam hidup kita. Dan inilah yang membuat manusia semakin jauh daripada iman yang benar dalam hidupnya. Jadi yang gosong nau di rohaku ada baiknya mau memasuki kita tuh tahun 2022. Mari kita dangna membatasi ate mempergunakan alat-alat teknologi namu tahir nuangon ate. Manang aka alat di kita songon handphone dok na asing ate dahong ate. Mari kita mendisiplikan diri kapan kita untuk memakai itu dan kapan kita untuk berkomunikasi, sharing dan bersekutu di dalam firman. Jadi kadang-kadang mulu di zaman waingon sesipata mulu songon au sendiri mulu lawan nang mendapat todong pe songon na buah manaing. Ai holan sahabat tuje buni aka keluarga ala memang nunga on holan 5 menit sebing makatatai salam cipiki atau segala macam ale ujungnya hudul dengan tenang memegang alat masing-masing. Molo tak sadari dohi kita kadang-kadang songoni ma akaya nakot tabereng ma komunikasi pe tua ka orang tua tu halak na asing muru Baunang-unang bisa datiki ya nakotai dan ditanda menangise. Dia hanya berbicara dengan dirinya sendiri dengan alat. Dang ditanda ise do ngana jolma. Alania ala ido. Nah terjadi di tonga-tonga ni paruluat tahun. Molo didok tanda-tanda zaman di tonga-tonga ni nguluta masih gudang dope tanda-tanda zaman ya teh. Molo didok di bagasan trupukon jaga mahamu di bagasan trupukon
Ailandoro sogon manoluk guarhu akan nama dok audoi gabe torop na lilu bayanon nasida jala molo di bege hamu barita ni aka hamusuon di gaor ni namar musuh ale di dok Tuhan Yesus dison jaga mahamu tutudoi masa di berbagai versi di tonga-tonga di hita marmusuh do nguli colmai ala niaha ala nunga nililian ni akan di portibion. Karena ini di bagasan tahun naro adong sadana di goari di tema besar di Huriat HKBP tahun kesehatian. Tahun kesehatian, kesehatian. Borhat sian hati. Memang dakuboto molo di bagasan na parpudio mungkin alani hamaju untuk modernisasi ngagudang jolmai hanya berpikir secara knowledge atau secara intelektualitas logika rasional na lebih subur dan lebih banyak dibangun dalam hidup manusia. Alai hati-hati diamu akan manami nami. Kalau kita lebih banyak membangun secara intelektualitas bukanlah salah. Tetapi mari kita memberikan suatu pembangunan dalam hidup kita secara seimbang. Itu yang dikatakan berangkat membangun dari hati. Karena firman Tuhan juga mengatakan hati itulah tempat di mana roh Tuhan baik Allah yang hidup di dalam diri kita. Ketika itu kita bangun hati kita di dalam firman Tuhan. Maka roh itu akan mengendalikan pikiran, knowledge, atau intelektualitas manusia untuk dengan benar dan tepat untuk melakukan apa yang benar menurut firman Tuhan. Di negara namanya boy sautik gudang jolma dan gudang dihapor siai be pabua Tuhan ido sumber ni aka hamajuon do sumber ni taringot power na adong di tonga-tonga ni kemajuan di modernisasi nuayon. Karena apa? Karena mereka mengatakan siapa yang dapat menguasakan teknologi, menguasai alat-alat yang secanggih-canggihnya, dialah yang memiliki kekuatan dan kuasa dalam hidup. Nang didok ate isido na berhikmat na merbisu jala jupangan di bangsongon didok ni Raja Salomo parbinotoan nasian debatai ido na jupangan ima hatuaon di tonga-tonga ni ngoluna alani di jauh di bagasan trupukon di namarlas ni roha hita di sadarion jala laos di bagasan tema di bagasan partikianon nunga dipilit hita gabi sitean tarengotu hangoluan dada hamu mamilit ahu do mamilit tamu asalau hamu marparbuya jalamian parbuye munai asa dilehon tu hamu nasa napinang mido muna sian amai marhite-hite guarhu asa dilehon tu hamu nasa si pangido muna molo tajakon pamiliton ni debata di hita nagabi sitean akahanguluan siap Tuhani alani didok dison radi jala hobas mangula di ulau ni huriai pai baru diri jala marhajamoton huhut makamuliation di bahasa-bahasa ni debata odo ciri khas sian ngoluta halak na porsiai molonunga hita manjak kon pamiliton ni debata jala nunga dipilih tita gabe yana konna jala dipilih do hita gabe duta ni debata lau pasahaton barita nauli di tonga-tonga ni gula jala nunga dipilih hita na lumobi hita do nama jalo aka pasu ni debata di tonga-tonga ni ngolut taon mau liate puji Tuhan mahita te molo disadarion takas mai nal do di juluta bahasa ni debata di hita jala pos rohatta ala nunga dipilih debata hita gabi sisiana gabi yana konna
nama jalo haluauni. Tinalo mamulu sita di aka ararita tunaro diperbisui do hita jala mampu mahita dinalaho marhaja moton jala jaga ngolutta lau mangadupi aka ragam na boy mangela-ela roha ngolutta pikirata lumowi tu aka sudut na poso generasi itu masa depan asa boy nasidal manada di habal gaun ni debata generasi yang dapat memberikan sukacita bagi kita terutama menjadi generasi yaitu kemuliaan Allah di hadapan Tuhan. Marlas ni roha mahita di sedarion maka mulia tehon di pamilitu ni debata dor hata madong jamot dungo mahamu unang lilu hamu waspadalah jangan sesat molo nunga taleon rohatta jala marsi hohot hita di bagasan hata di tuata jupa kita ma akan dinggan di pardal ngolutta sahat roh di saleling nilelengna amin martangiang maida ali Tuhan di bata muliate di sumbon rohanami Tuhan ala bui di bagasan tikion jupang nami ipola aka basa-basa nong satu bagasan ngulu nami nunga di palua hodoho hamia di Tuhan marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus gabi panian hami di hangoluan parjabar hamia di Tuhan akan naudi di ngulu nami jala dipilit hodo hamia di Tuhan asa gabi yanakom muhami sudi di naloma jalo aka pasu-pasu na gudang jala lumubi mambuan barita nauli maradopon manangise alania li Tuhan di tonga-tonga di perdalan ngulu nami na meragam aka parukilon parsorion doh nang aka ajaran-ajaran marhite modernisasi nuaingon alani Tuhan todimi mato di porbadia menjamoton ganup hami asa terbaik kami Tuhan dinalaho tigor dia dupamu jala asa toktong hot nang baga-bagami pasu-pasumi tu bagasan ngulu nami ali Tuhan di bata di bagasan tikon bano nami ali Tuhan saluhut aka nanang hudahami do naung merdelen di tonga-tonga ni pakubasion ngulu nami nang dihuriai Tuhan buano nami parjulu ali Tuhan ima di bagasan tikion ima dia kayanak koni huriam nanang majalo pasu-pasu parbugason ima di Fernandes Tumanggor dohot Juwita Angelita Sregar Rudi Polar Raja Gugu dohot Agnes Elizabeth Tapubulun dohot Melki Felix Mapan Madalu dohot Reki Morisa Boru Siburian Songoni Dedi Wijaya Aritonang dohot Sintauli Boru Sinaga alani Tuhan tuhodo pasaton nami pasu-pasu mana sida paradi maruhana sida pikiran nasida asa hot di bagasan hatam asa terbain nasida gabi rumah tangga na dinggan jala sihabiari ho di tonga-tonga ni olu nasida Rosongonia li Tuhan di halas rohanami li Tuhan dina di basa-basa okodo sada dana bawa di tonga-tonga ni keluarga FG si hombing boru si topul alani Tuhan le homa yanakoni gabi anak namarhahi pason jadi liak kodo habisuhon na tau mahaduan gabe si palas roha di bagasan adupamu nang di tonga-tonga ni dongan jolma asi maruha malituan sai mar parpudu sarihon jala di parmudu-mudu homa danaki asa gabe anak nahasea Rosongoni ali Tuhan nang di ruas nataba naro di bagasan huriam Roni LP Manalu dot boru situ morang rap dua yanak konasida
Asima roham bain mana sidagabe ruas na mangulu, ruas si hanguluhon hatam. Jala pasi dohon lau makubasi di tonga-tonga ni huriam. Tuhan di batang asima roham say homa toktong di nalaho rap do hami mengula dia ka ulon nami. Sosongonia di Tuhan di bagasan partiken naroon di namangaradi hami di Tuhan ima dia karagam pesta ulaon lumobi di perningotan ari hatu du bumi. Loas mahami marulo pulup Tuhan di nalaho maka lason di tubuh oleh Tuhan di portibion di nalau pasahaton haluaon di bagasan ulun nami. Padau aka abad-abad dohon na mga bati di aka situasi kondisi alam nasipata di parukilon ganub colma di apala na parpudion. Pos rohanami di sia di Tuhan ikon bolas hami di taunon mangulahon las ni rohai ala ni asi ni roham. Lo sido le Tuhan nang di bagasan akar rapat na nepatupan nami di tonga-tonga ni aka kategorial aka dewan nang paralaru di nalomano Tuhan ale Tuhan derap ulaun tu tahun naro di 2022 jala patupan nami marhite jakwal di tanggal 5 Desember di nama raport kuliah kami Tuhan di nalau pasadon roha laho mangulahon rencana aka ragam ima program kerja do patuduson aka anggaran di bagasi. Pos rohan nami ali Tuhan pasadaw mo rohan nami pikiran nami lo mangulahon di saluhut nai. Lo sido ali Tuhan di bagasan tikiom buanon nami di aka ruas ni uram nama ulang tahun kelahiran do pernikahan. Sai pasu-pasu mana sida ali Tuhan saluhut na. Satu tong di bagasan hai pasun jala di pasu-pasu hodo saluna le Tuhan di tonga-tonga ni rumah tangga asa adong keharmonisan adong tambalas ni roha jadi le kuale Tuhan akasi basa-basa di aka namai mahon di tonga-tonga ni rumah tangga Tuhan di bata homa toktong na masu-masu ya karuas ni uriam naung pasahatun aka pilihan baik di pilihan di pertangyangan bulanan do diganuk minggu nang las ni roha di hamulyation na peli Tuhan pasu-pasu masaluna lam ditabai hono aka pangabah na dinggan di tonga-tonga ni perdalanan do ulaun nasida mau liate mali Tuhan sudinai di ngulu nami dang ala ni gugu nami nang bisuk nami ali Tuhan ala tung ala ni asini roham do boy hubolo sami sahat tutikion jala saat boy hami sadarion patu pahon ima di pesta puncak tahun pemberdayaan dok pesta gotilon saya marsangat mahuamang di tonga-tonga ni ngulu nami asa toktong gabi barita nauli di tonga-tonga ni ngulu nami babua na basa doho ale Tuhan na gog asini roha doho di bagasang ngulu nami nang dihami na hadir di sona ale Tuhan ho matoktong ale Tuhan na mga lehon pasu-pasumi jala secara khusus ali Tuhan di na parlado ni huriam sahalak ima situa pensiun pe munti ali Tuhan di bagasan persakiton hagalium pamatang ali Tuhan homa tuktong ya Tuhan nama dulu na mga pehon tangammu ali Tuhan na laboki mangalan hamalumon lumobi gogo pos ni roha ali Tuhan dinaloho mga lehon toktong pakirimon na mangul nang lumobi hamalumon paposma rohani sudi keluarga pabua hodo muali aka pasu-pasu soksonguni hami ali Tuhan apung dison say homa toto mangalen hahi pason molo tunga kana pojok rohan nami say hubua kami ke parukilon nami tu hodo pasatun nami ali Tuhan asa hotok tong ali Tuhan na mga lehon pasu-pasu hahi pason sonang do dame ni roha lau mangulaulon nami tu bagasang ulo nami sekan pari nang gilau mulak kami anon ya Tuhan sian pesta las ni rohaon buanon nami ma si luano balgale Tuhan siako todi porbadia di nalau manggohi hami jala tok-tok kami majalo hatami jala tok-tok kami le Tuhan marpos ni roha lau mangulaulon nami na tau las ni roha do hagugun di hami mau liate ma di hoali Tuhan hola na mangasang gua ni Yesus Kristus
hu pasat tami nasa tangyang dot ililik nami tuho. Amin. Tapuji matuhata marhite dinalau pasaton piliata ima pilihan dua kantong hita ima sadamai amplok pesta gotilon nang satu hitabe tapasa madu tinggan dohon pilihan napa duahon tu kantor pusat HKBP. Marede mahita sia nomor 435 ayat sadar mangihut tapasan ma pilihan amplop di hita dohon pilihan natu kantor pusat. Seorang
Tatangnya kema pilihan atapa sahat di bagasan tikion martang yang mehita. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroruan ni saluhut silen lohona dinggan dot nasa uli basa nama diutus. Pasatami masih ane lohon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabe wap na khusus di jolong. Pasu mai jala ramoti. Asa prahasia kami pilihan non pati bulon harajaunmu. Di tonga-tonga ni huriam doho di porti pion. Buhai marohanami marhiti-hiti terdim. Asal beteda hami godeng silen lohon mitu hami. Asal gir-gir mendok muliati tuho mar hiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata amanami perdingkan basa na sumurung narodo hami tujulum membuan puji-pujian dot ulupulum moliate rohanami ala di pasu-pasu hodo na hula hami gabi jupang hami parbue sian ulaun nami be maras ni roha kami nuaing mangalehon silolehon nami na dinggan tuho na laho pasangapon hodo hami alani pangaramotiommu di hami do dia ka ulaun na hula hami jala malua hami di baiko sian ragam ni parmaran na hurang tama do hami nian majalo asini roham na gudangi ala jujur ulau si hami paretam saya se sama dosa nami jala unang jujur pambainan nami saya togu mahami marhiti-hiti silan lehonmi asalam hupau bahami rohana sohasea jala huito kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya buhai marohanami marhiti terdim asa utanda kami godang isilan lehon mutu kami asalam girgir kami mandok moliate saya urupi ma akan apugos dohot nadangon unang luas mate aturaparon manang isay na makabiariho saya tatap ma na halianon jala suru ma pangurupi tunasida saya apoi ma akan namora na duma asa di leon tua kana hurangan saya pasu-pasu mahatam di rohanami ai ido hanguluan di todinami saya paingot tami di ujung nila kanami asa unang kolan hanguluan di tanon na hulului hami halai togu-togu mahami asa hupareak kami hanguluan dot arta naso ulu sudah silan lehonmu tuhami saya pasu-pasu ma namanggong ko pami dot panguhum dot akar raja asa tigor uhum nasida jala asa diuduhon nasida paripenai tu aka ulau nadingkan saya paringgas sami mula-ulaun ai patikmu hiaddoi asalam moru bilang ni akan jukat jalalam torop na parasi roha na pasangapoko saya buan mahami sian rura hasusanon tulabungmu mari ite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di bona gijang saya pinarbadia magwarmu saya Roma harajaunmu saya saut malomoni roham di bona tongaun songon na di bona gijang. Leho matuhami sadaron hangulua siapari se sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami tugiun tu pangujunan palua mahami siam pangago. Jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhan.
Di pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di depakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur hon madamena tutodim. Amin. Pinasahat mah langsung tu panitia. Cek. Mulai tema di kita saluhna. Tau duti ma acara tas selanjutnya. Ima persembahan lagu sian SL Voice. Jadi alani nggak boleh martopak kate. Martopak mau jo hita jo. Asa songona semangat jo pada deton. Laguna Parton Dion. Dihamu amang maju mam. C. Cek. Mana lagu? C. Ya. C. Lalu. Si. Salam untuk Hita Sudena. Selamat hari Minggu. Ya. Kau semangat deh kita deh ruas ni huriata KBP Cimanggis Resort Cimanggis. Cik. Kalau unang Jawa itu mulak kita panitia, ya. Ang rapi tama mistahon pesta gotilota di Bagasan Sadarion. Gudang dobiak. Tes. Oke. Siap-siap tuh ketua panitia. Langsung kita laporan. berikan dulu semangat untuk siang ini. Oh, untuk Huria KBP Cimanggis beserta ruasnya semua. Hodo Rajaku, Hodo Rajaku, di sesa hodo nasado sakit. Martoba Jeda Jo. Semangat Jeda Jo Sudi. Di barang Tuhani Robar ngoluki di paroro Tuhani Dopato dioki Tung masak doi Tuhan dingoluki Ditoguam Siana golabi Ujudi naliluan Tangis dodoniki Ujudi naliluan Daosian ho Tuhan Sudah kita makatidako Say gulun dia tado Tuhan di
raja Tuhan TDT Oma. Modo rajaku. Sudah cerita ruas. Modo rajaku. Usombaho Tuhan. Usombaho Tuhan. Modo rajaku. Modo rajaku. Bisesa hono nasado sakit. Boleh tema di Tuhan di parsoran naunya teh luar biasa. 2 tahun na bagas ondo be parsoran no bulu di hita di tonga-tonga ni huriat to. Boleh tema di Tuhan. Ujudi nadi luar tangis dodo niki. Ujudi nadi luar dao siang ho Tuhan. Sai guru biar tado di mangolu woki asiroham dia Tuhan usombadoho Suhaita Modo rajaku. Modo rajaku. Usombaho Tuhan. Usombaho Tuhan. Modo rajaku. Modo rajaku. Bisesa hono nasado sakit. Modo rajaku. Bisesa hono nasado sakit. Mulai ate mak, tepuk tangan maju kita mangelang turiat tuh. Mulai ate. Waduh, Dinasa mau saya MC. jadi berinding, mantapnya full. Tau duti acara selanjutnya, ima kata sambutan sian ketua panitia. Tu amang na 70, asaroma tujolon. Salam. Horas. Mau lihat tema di tuata, pardengga basai. Ala dilihat dupita, hai pason, satu sedarion, ima namarniot kita di tahun pemberdayaan dot pesta gotilon. Tamaru ita tutu madok mau lihat teh tutuatai, boi ita malua, sian hagogotan, na 2 tahunon, imalani pandemion. Pinuji matuhata, boi roh ita tu bagas joro di bagasan hai pason. Jala los di somma hita diuji tuata teh. Anggo di halo biotai hita mangaleon nunga biasai. Alai molo di hahurangatondo hita mangaleon tuatai imana luar biasa. Jadi pinuji matuhata
Boi tarap sadarion barras ni roha, mogliate madia manami inanami, suak songoni nang remaja na poso rot akan aku nami sekolah minggu, tapasangak matuhata, pinuji matuhata di bagasan sadarion, horas madita salutna mauliate. Horas amang, mauliate madi amang ketua napi 70. Tauduti acara selanjutnya ima kata sambutan na mewakili jemaat tu amang es si manung kalit boru bintang asa Roma 7 loon mang. Salam. Selamat hari Minggu madihita saruna. Nau parsangapi hami amak padita dohot inang dison. Nau parsangapi hami parhalado Huria HKBP Cimanggis. Nau parsangapi hami panitia Pesta Gotilo tahun ini. Parjolo sehali mau lihat tema tapasahat tu mata pardengar basai ala AC dohot dengan nibasana. Boy hita marpungu di son dalam keadaan sehat ima na merayakan pesta gotilon dohot tahun pemberdayaan. Sehingga matutu tuhata nama dongani hita di bagasa sadarion di pada tuhata aka abatabas yak kita saluhuna. Setiap tahun nungat aleksanahon memang pesta gotilon di huriat tahun alai di bagasa tahonon godangdo songon talaksanahon do pesta gotilon alai godangdo kekurangan na ima karena situasi pandemi COVID-19 apala ditikyon. Jadi tuhita ruas jemaat HKBP Cimanggis naung ikut dohot berpartisipasi apala ditikyon mau lihat tema dihamu amang inang ikut merayakan pesta gotilon apala ditikyon. Untuk tahun pemberdayaan manusia godang dope memang kekurangan pemberdayaan di hita ruas HKBP Cimanggis. Terutama ini pemberdayaan di Pungan Ama kurang dopena. Pemberdayaan di Naposo, suaksoni nang di Naposo dohot anak sekolah minggu. Alani situasi doh kondisi doh apalah ditikyon. Jadi sanggia matutu tu tahun na berikut dilihat tuhata aka hahi pasor di hita asaboy muse di bagasan las niroha hita laho melaksanahon pesta tuaka ari nanengro. Jadi songoni majolo hata sian mewakili ruas HKBP Cimanggis. Saya tuhata Mamat Dongani hita 7 loanon. Mau lihat horas. Horas. Mau lihat Mau lihat mah di amang es si manung kalit. Selanjutnya on luar biasa do on ala tabege ma artis ni Cimanggis do termasuk kategori artis Cimanggis do on ima guarna trio TNT manang amang toga torop amang napi 70 dohot amang tobing. Jadi alane pinanggi do motu hita saluna asa martau pak maju hita sa guguna. Asa semangat ta lagi. Oh, taben HP sadanai TNTO berarti si mamorana. Jadi pinasak matamu. Jadi buru niba akan amerai wek kamu. Ah, itu dah. Siap. Tes. Tes. Siap-siap mas, habison kata sambutan sian uluan. Tang yang ni dainang. Musik.
Sektor Filipi, maju dong. Iya. Jangan bikin malu. Unak pola berek kamu kualitas ini suarana. Alay bagi hamu mah hata-hata na yate. Hata-hata na hamu mah manami lang kami. Molo suara na ngabe. Tangi yang di dahi-dahi Namaroro tondiki Manang didi apeang Manang didi apeang Soktondo diramoti Yeay, inang bolo itu. Omma akabun. Nang sipata salaan Tertutup kau bila kaki Dibawa kau di tangianmu Dibawa kau di tangianmu Inaku naburju Udaina toki di Pargoluano Upanilo jami Humoko kelengmo Mauliate maina Bisa sude pambai nambi Beng-beng saur matua Beng-beng saur matua Bayi huti hutami Intro diberkati orang lah. Diberkati dia kaidat terumang Asaroha muamang inang. Jadi so bujuk dia katang yang natai naung jenala muna pasahata muna juga di jaun boleh ate nang sipata salaan tertutup kau bila kaki Dibawa kau di tangianmu Dibawa kau di tangianmu Inaku naburju Udawina tonggi Di Pargoluoko di bendera mau lihat mainan bisa sudah pembainan Penggek saur matua Penggek saur matua Bayi huti utame Penggek saur matua Penggek saur matua Bayi huti utame Tepuk tangan jo sahalina ya Moleate. Jadi selanjutnya kata sambutan sian uluan tu amang Panjaitan. Horas madihita salhuna. Jadi dah kepala gejang be bainon nami taringot tu kata sambutan jala
apresiasi hamido di ulat tadi sadarion salah satu bagian sian ulau lasniroh di tengah-tengah ni ulan ni hakabibi alani amang inang tongma ikongguk roha do pikirata sahatu selesai acara on di payutiut hita jala hata mulyate do doko kami tu hamu amang inang lumobi mulai proses pembentukan pertama sahat tu obason nate tu dinamangula hita di sudiaka ulau nama pertemuan di pesta tahun pemberdayaan doh pesta Gotilon alani di hamu amanami do inanami nang akan apa sobulung remaja nang sekolah minggu sai sadama rohata toktong dinalaho mamuji tu hata lumobi di bagasa sadarion anggiat marhite hasadaut tadi sadarion gabe sada bukti mai di ngoluta pabuah dangadong naso tarpatu-patu hani di tonga-tonga di ngoluta salenai selamat marlas ni roha mahita sude tuhata ma nagabe puji-pujian dro di sayang leling na tepuk tangan ma di hita sude pinasak ma tu protokol Moliate di amang pendeta Panjaitan selanjutnya imap tortor sian padita didampingi inang doho tortor sian panitia asa Roma 7 lona sarak manor toram mamang manor torson Inang Pandita, Mas maju dulu. inang tim musik stokin amang pendet Permusik naik kamu songo nama-nama nomu. di nama nortoran non amang padita doho inang doho aka panitia Roma hita sude aka rua sate asa ta lejo semangat tu aka panitia selesai nonon tu juru lelang asa siap-siapian juru lelang ate alana habis tortor lanjut matu lelang tahap pertama tu juru lelang amang siburian do amang si hite ate siap-siapian mahamu amang Dehamona amang permusik ngami dison laho manortor mahami nani uluhon ni amang uluata amang pendeta Ipajaitan amang namalo nami uparhato potami do saluhuna dingolu namio di padonganyo na tuhata dingoluta di nabagasan na saut tahun bulunon alani amang namalo nami uparhato potami do dingolu namion marmula no nauli marmula no naninggan dia kasaluhu na paso-paso niya mata debata asabay damang majo godang mulai-mulai. Mulai tema dihamu amang pada nami nungga tekas di bek kamu nagodang mula-mula mula ni hagabion mula ni parhorasan asa baik damang ma godang sobai upar hato potami do disaluhu na akka nahulahami di bagasan ngolu namion ala di dokot debatado ikon rajamu saluhudna akka na di portibion alai holan Tuhan debatado si sobbau muna
Alani marsobahami tua mata di bata. Asa dilehon akangolu namar pakli tu aka partikian na mangihut tarlumowi may dihuri haga beci mangison nang saluhutna aka ruasna. Baida mang ma godak sobay asa husobahami amata namar tua di bata. Mau lihat mang namalo namin untuk ngatakas tutu di baik kamu nak godang mula doh godang sobai. Di boto hamu doa mang namalo nami akahan ahu parsita hami di ngolu namion. Alani merpangi doa kami tuh hamu nak. Asa mangaliat kami. Asa lihat panggabian lihat parhorasan tupahon mata namar tua di bata. Adi dokot tuata doh lahoma tu lihat portibion. Barita homa barita nauli asa gabi per barita nauli hami saluhutna parhalado ni huriata hagabe Cimanggis gabi secara barita nauli nang saluhutna ruas ni huriata hagabe Cimanggis laos di partikianoma amang namalo nami padumu hamuma diaka ruas ni huriata di nama kalason saluhutna kadengkan bahasa ni tuhata diaka perngumiton ni ngolu di bagasan nasatanon las di partikianoma di saluhutna ruas ni huriata ro pasahaton akasilas ni roha tarlumumay na niuluhon ni amang uluan ni huriata huria ke Cimanggis. Alani namalo nami takas baik kamu nang sohudoko kami nung takas di boto hamu baik kamu amang godang liat-liati asal lihat panggabian lihat nang parorason tupahon ni amata nama tua di bata tua kapartikian namang ihut beda mang na. Lasongonima dihita salhutna ruas ni huriata huria ke Cimanggis asaroma hita tatupahima di salunima tarlumumima na niuluhon yang manguluata uluan ni huriata agawe Cimanggis.
Maulia tema di hamuna amang padenami takas tutu di pangiduan nami nang pesobat takas suha tau kami takas do di wae damang alani maulia tema upasatami tu hamuna amang padenami nuaing pe nunga sahab betutu di pangujunina di halasok kami salhudna karinggan basan itu hatta marhitehon ruas ni huria atau ruas ni huria hakabe biji manggison di naung di bagasan lasin rohana sida ropa sahaton akka silasin rohana pinas suha pasuhon ni debata tu hita saluhutna alani amang namalo nami baik kamu mah kodang sitio tioi padomu mah tu hasahatan nai asa songon ni dokon ni hatan ina tua tuai mana samarala tu rohani amat tadi bata asa namura siro mata bulung hasoloman nata sori pada madong abba birmetong sadairi hapur maya satoba di bibir metong daina ditolonan do yang gotabona saluhutna kapasu-pasuna pinasahan itu hata takas maitong huhalasok kami di bagasan partai kiana asa hariara mabonana hariara tinggal ribunan doho bulunga horas mahuria tahuria kabe cimanggis horas nang perhaloda terlubumi mai nang doho paditana pai damang mamang sidio toi padomwa tu hasahatan nai Horas, iya, kembali tuh laptop. Oke amang, kembali ke laptop. Selanjutnya lelang tahap pertama. Alani pinanggido matu amang si buriando amang si hite asa di ulu hema acara lelang tahap pertama. Iya. Siap-siap ate konsumsi ngaboy sambil iya. Ido. Kamu nama catat lelang nami asa siap-siap mamu. Aka betugas mengarah Betugas asa siap-siap. Iya, mulai tema. Petugas lelang. Itu hatta di Parsoran Naulio nate. Pesta puncak tahun pemberdayaan. Sekaligus di Padomu tu pesta gotilon. Anggo pemberdayaan nenakin nungata kasbeade. Ima sin na mamuhay majalo tuani kodang satu kodang na mga liat di pasiko ma apalay pe siya kodang ni amat tabarhalado lumuwi ma siya nuluan ima molo di tahun perdayani saha meta tok tu pesta gotilo nate molo pesta gotilo not dihitate identik tu panen nate panen to ya te ido sibun di mana bimat to ulo sibun ali naraku song na semangat de ruas tok gudang dobe asa ta semangat bawal ta bajuhana zo Boy majo patsuzole semangatnya kerus itu kita sudah ruas molo huruf kami ano sa jolon ruas HKBP Cimanggis puji Tuhan alusi hamuman no sudah luar biasa mana luar biasa na marate luar biasa sudah ruas ni urito dulu ngaboy kan molo ulah kami sa jolon ano ruas HKBP Cimanggis puji Tuhan luar biasa hamu mengalusi sa jolo sa pudi luar biasa dengan kompak kita tetap semangat ate. Semangat beberik sungai ruas ton. Tauji mas. Kita coba ate. Baik mama. Oke. Ruas HKBP Cimanggis, puji Tuhan. Luar biasa. Tak semangat dobe, urang dobe, tak aruk sendiri dobe. Yang gori jam nena jam semangat dobe. Jam dak dobe jam bahannya nuti ate. Sehari nai. Semangat tidak. Ruas HKBP Cimanggis, puji Tuhan. Luar biasa. Mola, memang luar biasa do persoroton namang inang. Sonodo ko kami nakim mo pesta gotiloni identik doi tu suasuanan doho tua kapahapahanan alani sian hasil panetai doho sia suasuanan do pinahani nunga di patupa ido di patupa kaburu ni rajai di ganub sektor ate alani holan medai na may ta lepas doro namin gosirane nunga resi tong no na siya po na pasugi tidon Ido, buat kamu maju tuh son. Ini dia mau petugas nami. Roma mau petugas nami. Buat kamu tuh son petugas lelangnya teh. Doh akapat catat mengarade matong. Sangat luar biasa ruasnya HKBP Cimanggis yo. Ulu. Ahadon. Ikemas nahon arsik. Asli nasa bona basugi tido ya teh. Oke. Ditinggal lagi ya. Oke, ya. Ido. Asli dek kena sedano tu beidon amang inang. Holan ibarna magodang di Huta Depok ido anggon ikemas na siya dano tuba ido molo siya juru lelang arkana 300,000
Iya. Hatop patok Tulu mah kita ratus. mangenang dari kita untuk kita. Tulu Dari ratus kamu sama. jusan, aku nomor turu nakin. Saya dia mah. Sebenarnya waktu ribu di bereng. 200 masa panitia. 200 mah sejuru lelang. Itu nomor turu mah kita. Ikan mas honarsik. Apalagi Isina taburu wereng otu. tolu. Pas songopak ni dalihani tubuh mah dia akan ngulu-ngulu. Hargana 200.000 mah sejuru lelang. Itu Siap kamu panitia komunikasi. 200.000. Sedia? Sedina. Berapa? Dia. Nasi unami. Coba yang sebelah kanan, sebelah kanan. Sebelah kanan Dibantu, dia. dibantu. Ya. Nah dia mang. 200.000 masa So nak panitia. ko bereng merturu sa bulan siya mo no. Tulu ikan masna, Tomat adong kamu, Jo. kacabena, lengkap doh tomat. Nido. Tomat yang diiris-iris. Disidaina. Pada mata mon. Disisirana sir-sir asomma. Ido, cocok do nang di 200.000 sa panitia. Baik kita nang. Ya. Iya. Dan nomor Dan turun dia. po dia berek kamu Jo. Saya dia. Dia nomor turun nakan. Ay songonong nakim mertudu bereng. Gimana? Saya dia nang. Nyo berek kamu nyo. 200.000. 200.000 sa juru lelang. Saya dia nang. Saya na. Berapa katanya? 350 sehari 2 hari. Hala inang. Ang gosongok kami nang juru lelangong hatop patok dohami. Judulnya dari kita untuk kita. Pasahat tamu Langsung pasahat 250. dulu hari. Gitu. Inang Situa Huta Barat. Nyonya Ikan Situa mas Huta Barat. nahonarsi. Sehali 2 hali. Ido, terpasahat tamu ade. Saat takas pek kamu Tuhan sahatan nai. Oke. Ya, Lanjut. Sambung Nabang sana ihut. Tong dobe kemason. Nasa dano dobe dobeon. Ido inna. Alay hola ni berna tersongon nasi nguram-nguram na. Molon na hona tobur. Nona tobur dono. Tong do isina tolu. Beda do Songo pak ni dalihani ido. Iya. Ikut tubuh dong ngolu-ngolu di tasalu neros ni udah gabi pece manggis. Amin. Amin. Amang, ay wasa gele-gele Oke. dati. Dang lomoroh ta tubuh ka ngulu-ngulu di hita. Ikut Langsung. tubuh dong ngulu-ngulu di hita ros ni udah gabi pece manggis. Amin. Amin. Ido to. Lanjut ton. Tong ma 200.000 sian juru lelang. 200.000. Berek kamu Tulu Jo. satu. Inang. Yang sebelah kanan, ya. Tolong Yang dibantu Jo mikrofonnya nang asabu Yang gurau mana? kami Mana? keluargana. 3,5. Asabu Oke, Jo gurau kami 250. sejuluon keluargana. Inang nainggol, bur nainggolan. Tulis to nga. Inang buru ninggolat 250. Langsung Songono sehari kami 2 nakil hari. langsung mah. 2 hari langsung kon. Pasahat. Baik Baik, Jo kamu mga musiki, musik. Baik Jo hanay Jo. Iya. Ido. Langsung. Tulis bur nainggolan. Lanjut. Nomor tulung seon. Tong rekamas. Ano beda tong resepnya? Asahan. Mulai deh. Namang Lanjut. iut memang luar biasa. Di Haroroni Udanon. Sinur dua kana pinahan. Akai maranahi do. Jadi tong dobik kemason. Holano ni berna agak mareteng. Iya, mau ko na din. Akan alomora na malang reteng itu hatok Iya. mate. Holano do nate. Hola sasaro do na. Tong Pakai garong. tong do na mareteng ikemas. Lengkap do tomak na. Tong masongono do ko kami na kinate diangkat tului mate. Tulu mate, tap. Sahot pak Ayo. ni delihani. Tolo. Tong ma 200.000 masak kami juru lelang. Ikemas. Sian juru lelang. Holano do na mareteng 200.000. amanginang. Warna ko. Resep no. Oh, adong do narara. Adong nahunik. Identik Iya. mo ko berengot tumasa panen. Molo panen natin. Ako na malamun narara. Adong do nahunik. Jadi, Oke. dos doon tu temata sa darion. Pesta kotilon. Pesta kotilon, iya. Pesta panen. Itu tong. Panen narara, panen nahunik. Nahunik, panen Hulu. nahunik. Tetap Jadi, panen sendiri. 200.000 mah. Sia juru lelang. Mareteng Juru on. 200.000. So tungarungan no Ikemas. kita mang nasora botar reteng nai. Terhatok mehita mertudu 200.000. Nesya muka namang. Dia mah. Anang pala takas suberek kami sa ano nate. 200.000. Kalian seksi konsumsi sebelah- sambil sebelah mardalan, kanan. seksi Olo, konsumsi. Sambil siap-siap sesi konsumsi. Seksi Pala tabu mo konsumsi nano. sambil may padalat. Ulu Si tabu mo panganon. dongan ni dahate te reteng nai, la siya nai, pas mo nanon di simakudan.
Yo, na diarsik gornyok kami, na diarsik. Tong do naon arsik. Naon arsik do tong gornyok kami. Kuning-kuning. Bedana adong reteng nga. Oh lo, mokon. Pala baga 200.000 sa juru lelang. 200.000. Iya, sono do ko kami Biasa nakin na aman na sungguh na masuk doon. dari kita untuk kita doon. Berek kamu jo na tongo kera naon nakin bertudu bereng. Daw boto na bereng-berengon daw, sedaw mayate. Oh. 200.000. 200.000. 200.000 ikan mas. Ikan mas na niarsik. Nama reteng museo. Oke. Tagatti majo ate. Tagatti majo. Oh lo. Renovasi. Jadi sono doko kami nakin dakolat dek ke pahapahanan. Arong do museo juhu nawar saudara. Iya. Molo juhu nawar saudara ngata boto ya teh. Oh pak nak. Lengkap Makanan mon, khas doka ulu. bumbu. Makanan khas tuba mo. Iya. Panggang B2. Oh. Anggoku bereng lengkap de sona ka bumbuna sayurna Bumbuna asom lengkap sudah malasiatna. diiris ka tomat. Sudah Sambal. Panggang B2 langsung. Mau lihat untuk panggang memang atar berbeda dong. Sangat gulekin do peminat deh. Adong sada pesan kami sana bang situbing langsung jo pasang Pasang abang pedita sada. Panjaitan Dua. sada. Dungi panggangi dia panggang. Panggangi musia sana pasang jo tu pedita amang tapu bulun. Iya. Tona ni amang tubing. Abang tubing. 2. Moloder kan nakit dako kami na namanga teh. Lang do bedaw, lang do bedaw. Husi po pen no tu hamu amanga teh. Mau lihat mak. Oke, lanjut. Iya. Lanjut. Tong dobe panggang do bang nari. Sasang. Oh, sasang. Oh, rendang do? Rendang. Oke. Aidang adong na pinader, adong mangido na pinader ba? Na pinadar buk kamu tuh son. Adong na pinadar buk kamu jo tuh son. Adong do? Napi nadar. Na pinadar. Tang adong. Memang tong domang atar gudang peminat na pinadaron. Na di patu papanitia do 5. Alai holasana kitu riaton holat de berang karuasi tor di pesan. Jeng habis na pinadar. Yeah. Saksang arong do deson. Rendang arong. Rendang om majo. Rendang hurang lebih hurang lebih 2 kilo. Lengkap do bumbuna. Ulu. Lengkap bumbuna. Holat Rendang. mangalang namo. Argana sejuru lelang 500.000. Wow. Iya. Salah Sejuru pasnon. lelang 500.000. Law mangan na may tawo si pasnon. Pas lo mangan jam non. Napi nadar. Na pinadar adong amang. Molosian Siya kami 500 mo napi nadaron. 500 mana Napi pinadar. nadar 500. Sedia mang. Holanon nama kebetulan. 550 sian amang si Purba, boros 550 Amang Purba. keluarga Purba boros si Oke. tengah deh. Tong masuk ono doko kami nakin amang dari kita untuk kita do langsung pasat tamu. Langsung mapasatamu 550. Baik so mang ahanay. Tu amang si Purba, amang Purba. Napi nadar doi. Na pinadar amang kolanon Sebelah nama. kanan. Nomor Abang Purba sebelah kanan. Nama Jericho. Oh nomor 100 yang kami. Setabi amang. 600 sian. Jadi siya nama Jericho ate. Sebetulnya buti setabi. Ngahulog po kami nakisak kami juru lelang 550.000 tu keluarga amang Purba. Purba. Uli marohata tapasa matuna sida. Tahu mak. Nauli. Oke. Om amang. Amang. Iya, namang ihut. Panggang, arong na besok panggang amang. Panggang, Anong panggang mabirita? amang, arong na panggang. Olo. Beda-beda Panggang. tipis don. Beda-beda tipis do tu na pinadar. Ido. Molo panggangon sa juru lelang argana 500.000. 500. 500 ninna. Ido. 500.000 mama. Wamang? Jericho. Nomor 100. Oh nomor 100 punguan nama Jericho. O 600 Oh, 600 sama Jericho. Oke. Songon O, 600. kami matong ate. Langsung mapasat tupungan nama Jericho. Sama Jericho. O 600.000. 600.000. Di atas, di Bajo, atas, Mang. di atas. Pasadan na eh. Musik.
Oke, nyosan anakin rendang. Dang jadi dopeon. Rendang 500.000 masa panitia. Molo rendang, Rendang 500.000. sapi. Ya. Rendang sapi. Ah. Anggorak salah nakin hera hotea kurang lebih 2 kilo. Iya benar benar. Ada 2 kilo ini Kurang timbangannya. lebih 2 kilo. 500.000 panitia. Jadi bodoh hitam non Rendang makan sapi. bersama 10 tuh 15 halak makan lagi deh. 500.000. Rendang sapi. Ido. Cocok mon. Cocok modongan nih. Lo. Ide hato. Iya. Samar depu kita. 500.000. Siap panitia. 500.000 rendang sapi. Sedia sani inang. Rendang sapi. Rendang sapi. Oke. Adong notong iso saksang. Pemilik tama ade. Saksang drade. Tong margana 500.000. Saksang B2. Saksang B2. 500.000. Dungi Tergantung ikan selera, mas tergantung nama reteng selera. nakit 200. Ikan mas 300. Ulu. Saksang 500. Rendang 500. Rendang 500. Tergantung selera. Sedia nang 500. gorau kamu. Rendang. Rendang saksang ikan mas adong deso di julun. Mulai ikan mas nakit 200.000. 200. Dungi saksang 500, rendang 500. Sambil coba kamu di tonga, songon aku ber nakit di tongon. Sedia, sedia mang. Saksang 550 punguan sama Jericho. Saksang 550 punguan sama Jericho. Punguan Luar sama biasa Jericho. sama Jericho ade. Luar Martoba biasa. juta juta punguan sama Jericho. Langsung 550 sama Jericho di atas. Pasal tamu. Saksang. Baju musiknya. Saksang. Musik. Ido. Siap punguan sama tongate. Atas di atas sama Jericho di atas. Ido. Siap punguan sama. Oke. Dua naik sebelum marsi panganon. Punguan sama Jericho ade. Saksang etor surat tamu ade. Petugas lelang. Nama ngihut rendang dohot ikan mas. Daung bah ikut julu habis dona sama kita teh. Ikut julu habis don. Roh ini nanti. Wido kok habis don. Tadi ini berjur juga keruas tahu sama Wido. hata nakingan Pas itu. doro sih. Boy diganti? Ditukar? Oh ditukar dah? Bukan mau maju tuh sopang kang. Iya. Oh adong permintaan boy dong, adong permintaan. Adong do sotong panggang. Pinasa ma langsung tuamang si tubing argana 500.000. Baju amang musik ini jo. Musik. Sambil siap-siap pembagian Asahatan tadi siapa? pada tempat yang sudah Oh ditentukan. iya di atas. Di atas Konsumsi. lagi. Iya. Langsung petugas lelang ya. Siap-siap. Mau lihat deh. Yuk. Nama ngihut ikan mas Dohot rendang. rendang. Alai ikan mas om aja deh. Ikan mas. 200.000 argana. Nabel-gebel gue masuk kuering Ido. musim ini. Mereteng. Adong musik kembang. Ada reteng na. Jaya kan ho bimangal lang reteng ni kan. Ibarat di panitia di son. Argana 200.000. Oke. Molate, siyan amang si Manalu, ikaw mga moto sektor Sion, ruas, sektor Sion, ikamas, dohot, rendang, argana, 250 mang? Pasama, tu sektor Sion, langsung maju lelang. Sektor Sion, musik. Petugas lelang langsung, catat tamu Dua-duanya jama, langsung. siyan amang man. Sektor Sion. Mula tema imajo sa acara siya kami juru lelang sotong mawir kita mangin ang ate gudang no peso. Ala di roha
Pinasahat maju tu MC menguduti acara tadi bagasat tikyon. Pertikyo pinasahat. Tu halain ang MC. Pinasahat matu inang MC. Mau lihat tema di amang juru lelang. Jadi amang sonari ala naung tong mulelam gale. Saat namang maju mangisi. Anon selesai mangan tau duti mamuse. Jadi di hamu permusik nami sambil membagihon si panganon boy merajo baik kamu ede na girang-girang ijo. Ya, Burjuni Dainangi. Nah, Sambil musik Burjuni tim Dainangi bagian konsumsi Sentoro. membagikan konsumsi. Ala nang malay hida. Burjuni Dainangin. Ya, Burjuni Dainangi. Konsumsi tolong dibagikan, konsumsi, seksi konsumsi. Ya, tukijang unang lupa, anu tukijang ka tim tak. Tua Masialom sada panggang 500.000 pasat tamu jo. Iya. Tua Masalom langsung dicatat jodoh juru lelang. Baju musik ijo mang. Ase pasat aja panggang Tua Masialom. Stok ijo jo, satu kijo. Bisa tuh jo. Pasat lelang jo satu kit. Pasat lelang jo stok Tua Masalom panggang. Oh. Bag kamu musik ini jo stok kijo. Langsung musik. Pasat tamu stok kijo musik jo amang. Pai maredi tak. Tua Masalom. No. Ino. Pasahan tamu. Iya. Tugas lelang, siap-siap langsung dicatat ya. Oke. Horas. Ya. Nung ada foto sudah mang. Sambil pay ada foto sudah kamu aja lagu Burjuni Dainangi. Pai bagi si Panganon tabang majo lagu saya mengiringi kasih Panganon Burjuni Dainangi. Ayo. Oh. Burjuni Dainangi Jambo Tarbalosa Nang sipatasan Sambil siap-siap mah. Sambil siap-siap mah amang tapu bulun mabait tangiang mangan. Itaku berbulan lastiari Holangu mokok pelemo Asa boy taruli Konsumsi semua sudah dapotan. Iya. Dapotan debe marsudo mo kanina. Konsumsi unang ano sudah dapotan. Untuk Betania panggang di Juasan Hamu anak lelang nami. Dikijang apa dikijang? Panggang tu Betania sada. Dikijang ada foto sudah konsumsi. Panggang pasat tamu lo panggang. Tuhamu pengurus lelang nami. Ay dia kana boro. Seksi konsumsi. Tukijang. Adong do pina surabota dikijang. Biganay dikijang amang. Tukijang. Seksi konsumsi mohon ke atas. Diantar. Oh. Tu petugas konsumsi tukijang dibagi sebagian membagi tukijang ya. Cik. Oke. Konsumsi. Ah, nyon. Betania nyon. Nungabe? Tu anak lai si Purba. Nyon. Sebelah kanan ada jongjongan inang. Ima. Iya, petugas dikijang adong. Petugas dikijang konsumsi. Asa dibagi. Las niari Holanu mokok kelemo
Tuamu bagian konsumsi nami, ruas tama jauh utama hoda, walau panitia bu belakangan. Akan ruas tama jauh usaha kamu. Ipasah kasih pangano nih. Panitia berpudi pak, mulai ate. Di sudut pambai nambi, angkiat mak, mat berbuai. Wah, mulai kincang yang apa sudah konsumsi? Garis B. Ya, panitia ada. Asa di utama hojo ke ruasta. Panitia berpuri bang. Nunga nggak cukup ginjang sama bertangnya kita. Ngapas be ginjang? Pakai bagian, oke? Oh ya. Ditoru ngaris be sudah, ditoru. Akar ruas nami ngaris be sudah, sepanganon. Di Abu bete. Haris benda sudah bang Abu ibe. Pasat bang. Abu ibe pasat bang pandit. Tema mulung ke bagian kita sudah asa di bayan amang pandit tata. Mau lihat deh. Tapasonang marohata asa martangi kita. Martangi yang mahita. Dipuji rohanami doho oleh Tuhan. Ala totong do disari hokong ulunami sahatu bagasan tongarion. Jelas ni rohani huriam di pesta gotilon dohot pesta tahun pemberdayaan di tahunon. Nungasipul hami oleh Tuhan dia kaulau parmingguon. Dinalaho manguduti hami dia kaulaun perayaan. Atong pasikok malas ni rohani huriam di bagasan sadarion. Asa marujungan non di bagasan las ni roha. Ditikyo Tuhan nunga diadopan nami si panganon doho si inumon. Ajari mahami mangaton si panganon doho si inumon di bagasan roha mauliate. Pasu-pasom mo mayale Tuhan. Makorohon hagogoon na baru. Dohot hahipason. Dihami na mga tosa. Jalatotong tupaham mo huriam. Na para dehoni dihami saluhuna. At tong asima roham Tuhan. Malamarhite goranak mo Jesus Kristus. Tangihon ma tangiang namyon. Amen. Martua mga mahita. Wah, dihita ruas. Akibagia sudah. Akibagia sudah sepanganon. Atas. Oke. Bawah beres. Asada horon naima sawan hatani na tua-tua teh. Titina tinopa odong lais ni rumah. Otik susadia be na boy tarpatuban ni huriata. Amat tade batama yang gona manggohi pasu-pasuna. Marsipangan mahita. Ido, sambil marsipanganon nate. Taurudi maju buk kamu matuson lopat tay. Perdalam maju lelang. Ya, panitia lelang. Buk kamu tuson lopan Alana habis mangak ka kumangan lang buah do. Ido. Nom maju lopanon ala mangat do behita. Arong do besok panggang. Bawa dulu kemari. No. Iya. Asa buwi pas lengkap. Oh, menorong dope daging sambil mangan bawa dope. Iya, luar biasa memang ate. Anggo masakan ni hita Batak bermacam-macam. Lemah di perserahanon di kolaborasi. Adong di son rica-rica. Rica-rica khas Batak. Mula silini rica-rica isya mana dulu ya te.
alai dikolaborasi nasian hitani jagal rica-rica masakan rica-rica hargana sian juru lelang 450.000 pas maun lopan ni dahate ya mangena tuise mau termartudu mahita 450.000 sia juru lelang rica-rica jarang-jarang do rica-rica on ido holanod do muse kebetulan holanod do rica-rica 450 sia panitia iya 450 terhatok mahita martudu sektor sidung mas tor habison lopat tahun karica-rica na biasa malang rica-rica ido on sangat minim kolesterol do nate molo rica-rica on kebetulan akka nahok bimo 450.000 rica-rica selagi marsipanganon sangat teburut molo borakna luar biasa 21 kilo tulu raya kurang lebih tulu iya yakin tulu kilo berarti molo wetok kami buma 20 halak mangalangon ido 450.000 mah rica-rica saya inang 500 berek kamu jo halak inang saya terpas peju nih sekeluarga henang keluarga teh keluarga utah boru pusunggu buat kamu tuh son rica-rica 500.000 keluarga hutauruk do lo boru pusunggu oh iya langsung manuruk kita sabari iya gorau kamu sih nih awi sombau menjaga ido yo muse adong dope ada muse nak ingani kemas ada muse dari ujungan ikan mas oh ikan mas do museo nali beda-beda do resep na wereng molo resep na pinggiron song na mata do wereng oh tetap sepanitia 750 do ya mang ikan mas do belga wereng oh ikan mas ade termertudu mah eta satero mang baga do museo lupa-lupa wereng de mar minyak museo dong minyak na wong minyak na de ikan mas 750 750 si juru lelang ido ana na lubu berek tong 3 kilo song na borak do tong no berek 3 kilo mareteng mo siya de ay gabi adong anak kulo seren na P2 adong do pepe amang inang ikemas na mareteng hargana 750 holanon na mate dang na di urah wereng dang na di arsik holani na makan de huru warni te na ilopa mak ilopa na jelas tinggal mangalang mamahita amang ina bisa marsipanganon darong do beda tabu kuwi kemason ne bisa marsipanganon pasmol tabani lopan ni si panganot tay 750 sian juru lelang dek kemas has doon nate di hita batak do bere pola saya di na netongon nakikiranok ku bereng mertudu sebudah dia sahu toruta potom apa manda potom oke oke boy lagi semangat tongau kalau mertudu pada ku bereng betul kalau mertudu kamu termerlujuk pe atu siya manginang pos marwamu dak panas anga lojo kamu jongjong termerlujung atu si saya dia 750 sa juru lelang dek kemas hulu naku boto mang na ilopa habe warni obe pokoknya na ilopa mak na jelas dang na diarsek ku bereng di sidaina so na dong do hanan di sisiranen na kan pas doho asomna ido 750 mau sa juru lelang sedi na nakisong na gu langsung na terbigi tubuh majo bado iya pangiduan ya tua amang nenggolan ate amang nenggolan buru manurung ayam na pinadar 500.000 dia mo dong apa nih dia juru lelang ayo naposo ke sini dulu naposo kemari ya ke amang nenggolan buru manurung sekalian di catat bon ya petugas pencatat lelang buiman nok kita margati mangan ate sabil apa satu itu ya petugas pencatat lelang ya
Ikanon do tatorso pang nabuho mo yung mula song nahabis na mga ano. Ikanom majorak kayo. Lanjut masih terus? Neolo. Bah, luar biasa. Ayah dok kape nani ura diso. Masak kas don. Holat dihita mata dodong nani ura. Yeah. Arong detenyon. Masak sopola ni lopa hola nasom do di bayan nate. Alay masak. Mau lihat ya mak. Tong pasian hami juru lelang 700.000. Satu-satunya Yeah. nani ura. 750. Keluarga. Merlusuk petu siang. Aset tortakas suwoto. Simangot cong keluarga Simangut cong buru manurung buk kamu tuh son nani urai om malanya kasih semangat di penitio nate alai tahalas som mamang Simangut song ate di surat di son nani ura dos dunia denyo nate nah honar si do, adong reteng ngamang, langsung mabina sa hata. Asam manis ka warna. Asam manis do, asam manis. Gay asam manis. Asam manis. 750.000 ati amang. Langsung mapasahat. Asam manis warna, ama. Asam manis. Beda-beda tipis na niurah wereng oh. Pa, yunang ibek kamu tok songono nate, surat na niurah HP isina. Nani arsik nate. Asam manis. Di surat dekke, HP isina jagal ate. Anggo tahu be, surat jagal isina dekke. Ya Allah. Adong miskomunikasi sa otik. Lanjut. Masih ikan. Sadanayon. Tong dope asam manis. Sebetulnya beda-beda tipis dot tunani urate. Asom tonggi aima mulo bahasa Batakna. Jadi mulo di bahasa Indonesia na rasa nano-nano ate. Nano-nano. Luar biasa. 700.000 saya juru lelang. Itu tahu temu nama nginang. 700.000 saya juru lelang dek kemas asom tonggi bahasa Batakna. Molo bahasa Indonesia rasana nano-nano asam manis. 700.000 ikan mas apa tadi? Asam manis ya? Iya asam manis. Isi enakin. Asam manis 700.000. Asam manis on. Paina? Nadia. Esong na gunang nomor 2 bereng. Ayaw balik na berkas saya musik. Ay bakto rusi do bereng umpet. Kaya marbayakan na bereng si Bano to. 700.000 ikan mas asam manis. Rasa asam manis. O langsung jo kita ganti jo, Bano. Oke. Berali maju hita tubuh ate. Tatahan maju asam manis on. Jadi sonarin manis-manis maju. Molo on asli malamun di bonana don. Iya. Ido. Anong do daun na lengkap? Luar biasa do sebetulnya ulot tadi bagasa sedero. Asli malamun di bonana. Lengkap dengan daun-daunnya. Holo. Itu kan? Adong dison jeruk. Jeruk, buah naga, dungi, pisang. Sian juru lelang 250.000. Iya. 700.000. Tuhala inang. Inang boru bintang. Boru si Manuk Kalit. Nyonya si Manuk Kalit boru bintang. Manuk Kalit boru bintang. Wah inang. Tiga-tiganya. Dua ihamu. Tulu na boru. Tulu na. Iya, tolu tuhala inang boru bintang. Boru bintang, nyonya si Manuk Kalit. Dua tolu. 700.000 sada. Hasahatanna tu inang boru bintang sada, tu amang pendeta pajeta sada, tu amang pendeta tampu bolon satu. Ayo. Sini satu sini. Nah, kayak amang pendeta satu. Iya. Ini. Iya. Ini ya. Mulai son dong, adong do birnat. Ino, adong iso tuak takasan na. Luar biasa teh. Tuak takasan. Adong buahna, adong tuak takasan. Mulai tuak takasanon, pas mau mana teh, mabayar mabakar kolesterol lima. Kolesterol. Sian hami juru lelang 500.000 rupiah. Alana nak kita beri baturunon, seperagatan nate, tuak takasan.
Adong buah. Lengkap dengan buahnya. Adong tuh takasanna. Beraneka Hargana ragam. 500.000. Jeruk, anggur, Heran adong mangga. nakim mamesanon. Ay dia mang pasaribu. Heran adong nakim mamesanon namang. Namar Iya. tuh takasani dihamin na nakin. Dia mamang eh. Heran adong nakim mamesa tuh takasanon namang. Isi emang. Amang si manuk kalit. Amang si manuk kalit. Oh, amang si manuk kalit na nakin pasatamu mah 500.000. Amang si manuk kalit na. Buah namar tuh takasan. Pasatamu tuh gijang. Ayo. Boy didampingi. Yang ini, yang depan di atas. Panitia. Nah. Panitia diikut. Main uning-uningan na ya mang. Alat terdo perdalan non. Margodang bajo, musik nih. Bajo musik nih. Petugas, Ya. petugas lelang, pencatat lelang ayo. Langsung didongani. Didongani mah langsung. Pencatat lelang langsung didongani. Oh ya. Aja musik. Ido, anggon tong dope hasil lihat kasuasuan nih. Buah Luar musik biasa. deh. Mari sini. Pegang dulu nah. Ya. Luar biasa. Terlagi makan ya. Iya. Iya. Ini masih buah. Lagi bawa kemari buaya. Ada sini. Tong dope nasi suasana nion. Moleson. Honas. Adong anggur. Adong honas. Honas kita do beri ngom. Siya level. Siya bahutar. Iyo siya level Honas matto. no. Atar songon na belgaw bereng molo perbuni honas siya level. Atar songon na berbeda dote siya bahutar. Gudang do sok parsi bahutar ate. Ay boto bida ni umang nasongod dia. Siya kami juru lelang 300.000. Itor marturu mana siya bahutar maja barjolo. 350. 250 anak amang. Amang Panjaitan. Amang Panjaitan baru menurun. Kontak kesudah korang hono. Langsung yang ada nanasnya. Iya, narok konas naik. Iya. Langsung ikutin. Suruh catat kita. Nama ngihuk muse. Iya. Adong anggur. Anggur. Adong behonas nyobe. Molon, adong apel na. Adong uti ulbung ade. Tahu toro beta uti ulbung. Argana 200.000 mah sian hame. Keluarga Marpaung baru libong langsung pasangat berangkat. Petugas pencatat lelang ayo. Tolong didongani. Oh sudah. Adong no pebok kamu tuh so perbuini hawi. Bukamu tuh so perbunyi, bukamu so susuan hasil disusuan nih. Ade, ayo, naposo, tolong dibantu, bawa kemari buah dulu, ayo. Iya, di sound luar biasa belganyo na teh, orang lebih itu 1 kilo mulu hubereng on. Adong anggur, adong lengkeng, adong pir, adong apel, adong belibing, mulu belibing on kas ni depok doon. 200.000 siapa nih dia, atau patok mata bayar. Oh 400.000, tolong dibantu. Keluarga, kukutoro do ahoroate. Kau langsung dahulu usuk kamu. Ase tornabok markanay. Ay silito ngaro, abang silito. Pasangan tuh so, buat tuh so. Langsung. Ayo. Buah satu lagi mana ini? Gorau kamu saya abang site. Oh. Non langsung buah tu amang situ Huta Barat Boru Manalu. Langsung ikuti. Sama petugas kita ikuti, petugas. Iya. Iya langsung. Aset turmaret deh hitam sini. Sama notor itu sudi. Adong so permintaan ini. Untuk amang situa khusus perhalado sian amang padiangan nakinubigi so na diusip pun nakito mar telepon edi do amang padiangan on khusus tu hala amang perhalado na tu amang perhalado man pasahat yon buah amang isyon sian amang pandiangan hasahatan na tu perhalado ta omma sian amang perhalado Padiangan tu sudah perhalado ni huriat tak? Perhalado huriat ya namang. Oh lo. Mak.
Amang padiangan. Song Adong tatabering. Song tatabering ako naking amang edi law. Takuwiring be. Amang padiangan Sian Kursalom. Ya, asa tatutu pate sesile lang tanah badua hunon. Om majo asa jolo hebison. On. Ikan gurame luar biasa deh. Ke gurame terbelgado museum. Sian hami panitia 300.000. Gurame asam manis 300.000 mah. Sian juru lelang. Asa tota tutup lelang na badua hon asa di pasipul tang yang mangan ate menutup tang yang mangan 300.000. Berek kamu jone budian tolong dibantu dulu dang buhu berek kami akadongan akama namin nomor turu di budia te nah dia muse budi bantu co saya dia mang 350.000 langsung pasahat dibantu Siap. Ya, Trio mulai tema TSM. ada raso mengihut tu acara na berikut. Pinasa majo tamang padita laho mengunjungi tang yang mangat dihita. Oh. Ahamon. Buro sa hali stokin na jo, sa biji na Sa na jo stokin. Anong nabinadar na anong permintaan? Nabinadar tu inang isinakimang sitwa. Oh ya inang buru na ban, song leader teman kita. Nabinadar. Yo, inang no. Ah. Iya. Nima. Nana jono ni. Nabinadar. Ikuti hamu petugas nami. Jadi alang sipul lohitan namar sipangano nakamanami nanami ada orang suta uduti ulota namangihut tapasonang marohata martangiang sipul mangan tapahohom ma hudul be mahita dia kahudulata satokin asa tabain tangiang sipul mangan tapasada rohata martangiang mahita martangiang mahita mau lihat di pasahat rohanami itu adopan oleh Tuhan nung ngasipul hupar sauliho kami si panganon doho si inumon nang pinarade ni huriam pasu-pasu may Tuhan makorhon haguguon na baru doho semangat na baru di ngulu nami jala ajari mahami mamakke haguguonon laho manguduti kaulaon na ho Bartolomeo ni roham tarlomo bima dinalaho pauli-ulihon huriam hakabipit si manggison ramoti masudi parhalado do sude ruas ni huria asa sude hami ale Tuhan taruli las ni roha marhite ulaun sadarion sarihon matotong nang akadongan nami nasorap dohot hami no yang dibagas joroon na dibagas naganup ale Tuhan mangihuton ulaunon asa totong sahat tu nasida las ni roha sahat tu nasida ale Tuhan pamujian nami tuho holan marhite ulaun dibagasan sadarion nuaing udutan nami dope ulaunon Tuhan saya ho matotong nama masu-masu hami saluhutna rap doho sudi ruas ni huriam boy dope sudi hami dingananon na Tuhan pahutihut acara demi acara sahat tuan non namani puli pasu-pasu mahuriam nang paradehon si panganoni di hami saluhutna asa anggiat lam martabataba maali Tuhan akka pemasukan do pengabahan di tonga-tonga ni huriam jala marbungaram maguharmu marhiti akka ulaw pakobasion di tonga-tonga ni huriam marhiti akka parhalado nang pinilitmu di ingananon atong ramoti mangulu nami saluhutna olam marhite guarnya anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Siap selanjutnya tabegema persembahan lagu sian trio TSM. Pinangido amang tu inang asa maju mahamu tujolon. Trio TSM maju langsung tujolo. Cek. Cek.
Martopak mojo hita amang inang, kang anak kening semangat martopak mojo hita. Urang gogo na hadope na male dope. Salinay martopak mojo hita. Alani tangiang. Gomos doi inang dia alu hoko tutuhani ibu aku arsak ni rohami dan hea also aku di jolo ni geleng mi ay tumlambo doro hami mga cuacu geleng mo ngatari dabe inang nadenggang pambay mi bunga sahat sude nasinit tani roha nga mauli bulumbe sa sude pinoparmi dapat pasu-pasuang alani pambainan mi. Jagea also ako di jolo di geleng mi ay tunglambo doro hami mga cuacu geleng mo dua dong ngatari dabe nadenggan pambainan mi ngadapot pesude nasinit tali roha nga mauli bulumbe sa sude pinoparmi dapat pasu-pasuang alani pambainan mi dapat pasu-pasuang alani tangiang mi. Moliate Oras. Moliate mah di trio cetar TSM. TSG. TSE emang TSM. Transmat. Jadi Moliate mah di hamu trio TSM. Selanjutnya tabege mamusia di pujian Kesia Boru Manalu. Judul laguna Dang Alani Hagogoki. Ayo Dede. Cek. Par musik.
Shalom Amang dan Inang, pada kesempatan kali ini Kezia akan membawakan 2 lagu. Pertama, Kezia akan mempersembahkan lagu kesaksian, yakni Oceans. Oceans ini diambil dari Matius 14 ayat 22 sampai 32, yang artinya kita diciptakan untuk hidup bersama Tuhan. Oleh karena itu, Tuhan adalah milik kita dan kita adalah milik Tuhan. Cek, cek. When oceans rise, my soul will rest in your embrace. For I am yours, and you are mine. Spirit, lead me where my trust is without burden, and you walk upon the waters wherever you will go. Take me deep.
Majahita. Tepuk tangan. Mantap sekali Untuk deh, lagunya Naposo bagus banget. kita. Apa tadi? Kesaksian ya tadi ya? Oh gitu. Coba ada lagi ya lagunya ya? Oke, satu kali lagi. Menghidup panggung rupion dia
Luar Mau biasa. lihat teh Luar buat biasa. Adik kami Kesia sungguh luar biasa suaranya. Makasih adik. Namang uduti muse, terlanjut mal lelang tahap kedua. Alai siap-siap matong sektor Betania, Bethlehem, Dohot, Efesus. Alana pasahaton sakti-sakti nama anon habis lelang tahap kedua. Sekalian madisi maju nama jalo ulos, na lelang ulos. Jadi sonari sahak mahita tu lelang tahap paduahon. Iya. Nadia Mamuseon. Lelang tahap kedua. Itu. Molona tong khusus buat tujuh na mau nate. Lopak potari mah di jauh. Oleh ate. Ulu las tatele ala gudang-gudang do. Oh. Habis lelangon adong tortor ni berhala dua te. Iya. Duk sidung menon lelang tahap kedua on. Masuk Parhalado siap-siap. Parhalado. Om majo. Parhalado. Adong do Edison. Ayo, naposo. Tolong dibantu. Amu. Akan naposo namin, naposo. Bawa dulu kemari makanannya. Iya, adong do besok panggang. On lepat 7.000 mo nate. Sehwangkat nakin hurang lobi sada 1 kilo. Artinya bodo tajo hahanggit tade mga tono di jebu. Iya. Panggang. Ikaw borngin namon. 7.000 buhay mo dibuan. Iya. Ada rasa tu sona teh. Nyol lapet. Adong lapet pesanan langsung tua mang situa. Bajar nahor 300.000. Galatia, sektor Galatia. Iya, pasatamuan. Langsung maju, didampingin langsung, pencatat lelang. Sektor Galatia lapet, langsung mahita mo senson. On natong lepat 7.000 naman natin. Ole-ole naman. On, buhay mahata onota, om ole-ole, Sian Huria, KBPC Manggis. Iya. Luar biasa. Luar biasa. Iya, panggang dibuka kami hargana Sian juru lelang 450.000. Molo wangkat tami nakin. 1,5 kilo? Kurang lebih 1,5 kilo ba? 1,5 kilo. Ulu, atar budo 15 to 20 halak bumbunya. Ulu, 15 to 20 halak mga tono. 250 sa panitia. O para 50? O para 50 sa panitia. Ay sada 1 kilo. Ayun ate. Kurang na eh. O 450.000 ma panggang B2 Sian juru lelang. Ah, bodo talang deson. Rame-rame. Bodo buat 7.000. Oh, ini buat 7.000. Terhatok mata baik. Di dia nakin nomor 7. Oh, 450 panggang. Akhirnya nomor 7 berek sudi. Lengkap. Wamang, dia. Iya. Itu. Nah jelas judul neon dari kita untuk kita teh. Iya. Sian haumai do tu bot dari, laos siap bot dari do tu haumai. Itu mula hulak. Jadi, 450.000 masa kami juru lelang. Panggang B2 molo borak nah kurang lebih 1,5 kilo. Tolong dibantu dulu. Ayo. Oh 450 panggang. Oh 450.000 panggang. Lengkap. Kon. Ayo bu ditong. Ayo beda buat 7.000. Iya buat 7.000. Nah butong dibuka di son. Dibantu dulu adik kami ayo. Naposo ke sini dulu. Mana tadi? Petugas lelang mana tadi semua? Bantu dulu kemari. Angkat dulu nih saksang. Oh 450 di son lengkap panggang B2. Iya. Bodo to ngamang. Adong notongin sos saksang. Pemilik tema. Saksang panggang di harga yang sama. Timbangannya kurang lebih saru pada tongon. Ah, 1,5 kilo. Iya. Saksang panggang pemilik tema hargana 450.000 ma Sian hami juru lelang. Dibantu dulu, ayo. Oh 405. Bah, abang si mangusong song ne. Nang nomor 2 mamang nakit abang si mangusong. Oh 450. Anon. Oh, anom men ato mangi. Berarti anon. Sing majuin non. Panggang on. Sungun na masih ngak kami situ hasugian. Lopat 7 amang situ hasugian. Nah, ini amang situ hasugian. Ayo saya bereng nakiba. Amang situ hasugian. Lopat 7 mon. Saksangom memang napanggangon amang. Oke, amang.
Etong do dari kita untuk dua kita. pilihan namang nih. Sasang do. Amang situ sugian. Ayah si do yang mamang. Nedi meh mamang panggangon do Sasang saksangon. sasang mang. Ayang ko netur melujung mo jaw man dapat to namang si sugian. Dapat to macam situ. Nedi yang mamang panggang saksang. Nek kuda boten nak ngomong kok. Panggangi pasat tamu tu so. Iyo. Tua mang situa hasugian. Situa amang situa sugian. Panggang sada. Ayo petugas dibantu. Langsung petugas ya. Iya. Adong na petong ison, bantu dulu. Ayo, Dek, bawa kemari. Tinggal mamuse sasang nih, harganya sama. 450 sa panitia. Iya. Adong na beson sadanari rica-rica habe, berusahat. Rica-rica. Agak hangat dobe. Panas lebih panas. Iya. Rica-rica. Adong disor rica-rica, adong saksang. Ay di halain ang bidan burumanurung. Iya. Nedi hamuinan halain ang bidan burumanurung. Nedi hamuna rica-rica do, saksang do, argana 450.000 ma siya juru lelang. Nyonya Sialoho ate, halain ang Nyonya Sialoho. Ay, noni nang, nadi diha mo. Saksangot do, pangkangot do. Ay, ang termelujung jatuh hamu nang. Jatuh hatop. Panggang do. Nadi ya benar. Saksang do. Oh. Tua, habis itu takasan inang. Luar biasa. Ay wala sada nakit di batu pa ni dia tuh takasan ni ben nakim manogo deui. Ulu, ben na musim muda ni nang marcapur aik. Nadi mah na panggangi meh hamu. Gamay nang naduon. Nadia. Panggang adong inang. Nang rak mangalak kamu na. Nadia mena. Ay dong na ben nakit di sisi puluti. Sipulut. Ulu, heran ako nakikubereng isi sipulut. Sipulut. Nadi bau nai. Oh. Ulu. Omen na tuwa nai nang. 300.000 nang sipulut. Bok kamu matuson. Bok son. Ayo. Sipulut mena sipulut. Halain ang Nyonya Sialoho. Gurmanurung langsung didampingi. Iya. Adong igil-igil na nang iba panitia. Iba tuwa takasan. Ido, igil-igilan. Tuwa takasan doy. Ido. Alarang irarui. Iba itu tuwa takasan na. Iya, Om Majo Muse kembali maju hita tulopan. Rica-rica dohot saksang. Argana sian hami 450.000. Toy mate. Ala soi siya teh. Ayabe 400.000 masyak kami juru lelang. Asa atop pita. Asa lawi ta. 400. Adong. Saksang adong. Rica-rica adong. Ay sinajong-jong sungon naman tulu bereng. Oh hala inang. Inang nebo kan. Nadia mainang. Itu melujung. Ayo Itu toko berkali jo. Adong kan di buri nang kutakut tang ibu dio. Sasangin na sasang. Bawa ke sini nang. Sasangnya, iya sama petugas kita mana nih? Petugas catat. Ay sehululu nak kinakakuburu si Regar ba? Bidan. Ay dia. Bidan R. Petugas nih. Buru si Regar. Ini dia. Ay di hokang. Di dokakon. Nadia orang. Ada hokang. Panggangi mayak kang. Langsung Mbak. Langsung Mbak. Rica-rica. Asal lawi tak? Rica-rica. Om rica-rica. Iya, rica-rica tu keluarga El Togatoro Buru Siregar 500.000. Saya ada kamu. Iya, namang ihut. Aset terhabis.
Lopat 7.000 na mau nate. Iro kasih 2 namanya. Ke kue. Luar biasa memang persaurata di bagasan Saudara nate. Lengkap sudah dipatu Pak Panitia. Siap-siap Piama sektor Betania, Bethlehem, Dohot Iya. Efesus, Lau Pasahaton, Sakti-Sakti. Iya, ada raksasa si totor ni panitia do benakid didok. Totor ni parhalado. Om Majo, kamu maju to sop pangkangnya deh. Sabil siap-siap totor sian parhalado ni huriata. Panggang B2 hargana 400.000 arong do pena. Iya. Hola 2 na namon. So tungga bilua ngak kita teh. Iya. Hera 2 na namon. Panggang 400.000. Gue manol lepat 7.000. 400.000 panggang B2. Molo timbangan na. Kurang lebih ada 1,5 kilo tong. Luar biasa. Iya. Jadi mo. Iya. Arongon tiba langsungin na tu halainang Nyonya Huta Barat. Oh. Kakak Nyonya Huta Barat yang ono no, yang ono nang no. Langsung aja kasih. No. Nah, iya. Sektor kanan. Ada kusip-kusip tuh hame. Soalnya Iya. marturi dan nakin namang sinabela sa sektor Sion ade. Sasangin na. Panggang odah yang mau amang. Diusip pun Ay, na dia. tubig nakin. Amang sinabela na siya sektor Kolose. Amang sinabela na siya sektor Kolose. Adong no besok panggang. Udah kasih aja. Oh. Minta baunya mina langsung. Iya, amang sinabela na sa sektor Kolose. Panggang di dia mangi 400.000 amang. Tulis men, tulis. Lepat 7.000, 400.000 amang. Pasatamu, ayo berangkat. Tolong pencatat lelang, tolong dibantu. Ikuti. Nah. Nambah kue. Iya. No, nah museh. Panggang juga. Oke. Panggang museh. Iya. Si amang sinabelen na siat Nadia. Kolose. Nadia. Panggang. Nadia bangun, nabak sinabil ako. Udah. Anggo terhulujung pihak mamang. Tang takas sa bigyan. Babenon. Amang. Panggang. Panggang 400.000 amang. Wala amang. Buat kamu tuh sop panggang isa ada. Langsung. Ayo, sekalian langsung. Ya. Babenon amang. Nang butak kas binigi sa Juno. Ayo. Sekalian mbak dicatat. Pencatat na. Gorau kamu saya namang piganay asa torsido. Iya, panggang sedanay. Diralak sautik godang ni totor ni parhalado gabe tu dialika tu amang uluan nanti amang pandita. Habis. Naik pasahay de puji-pujian. Sedanay panggang. Iya. Tinggal panggang sedanay. On nama sedanay panggang o namang inangate. Saya nama panggang o. Para ya. Ada yang langsung. Dapat tuh langsung. Iya, tolong dibantu juru lelang. Panggangin, alain. Nyonya, oh iya kakak. Inang Nyonya Situa Bagariang, Inang Boru Purba. Oke. Langsung matu MC Namijo sementara. Oh.
Sonari. Oke. Jadi di acara nama ngihut muse, jadi tutolu sektor sinakaning siap-siap majo, sonari tabereng majo, manang tabege majo, tortor sian aka parhalado. Habisnya non siap-siap mana tolu sektor, lau pasahaton sakti-sakti. Tortor parhalado. Oke, pinangido matuhi tarong parhalado. Asa siap-siap kita. Ta kondisi homa. Alayat dorang soi, adorang soma nutor parhalado. Tapi gimana jo, amang paditata patu bagi hone de puji-pujian. Oke. Tuhita amang parhalado. Saluhut na parhalado ni huria ta huria ka beji manggis. Asa mar siap-siap hita. Tapake aka partikian ati amangate. Tapake asa gabe sitiro kita. Pinasama tu amang padita. Maju ma amang padita. Tes 1 2. Ya, mulai tema di Tuhata, boy kita maras niroha di Bagasatikion di Pesta Puncak tahun pemberdayaan gunaan pemberdayaan doh Pesta Kutilon. Ya, di son kami mencoba jo marede ya itu rumah deh. Ah ya, dito nggak mau, dito nggak mah, dito Dakson. Loguna Hodo Pangodiaki. Tepuk tangan maju muda. Iya. Di son Lampung nami inang burtubing on pendeta muda yaitu amang pendeta Esron Baktiar Tapubulun. Sekali naik tepuk tangan mamuse. Di permudu-mudu ho Tuhan, di palua ho doa, sian sasude akan dosaku. Di ho doa, di umi ho doa, di sude nama sab di ngoluku, ho Tuhan. Ai hodo rajaku, damena sumurum dia peoko tuau, partogu hono haki asa margogo. Dilo so amasa, dan dilo aso tari. Ai hodo Tuhanku, ai hodo rajaku, hodo Tuhan panglawiyaki di mangoluoku puasa hondo puji mahon saleleng di moduki rumah tanganku kedua tulang bumi hodo malade aboru sakit hodo Tuhan hodo rajaki. Tepuk tangan Mas Yuse dua kadongan. Damena sumurung dia pehono tuau patogu hono haki asa margo
Boleh ate mak dihita sude. Iya. Ba ima nabui upasatami ede tuhita sude. Saya bae ma Tuhani gabe pangodiatta. Boleh ate mak. Mulai hati ma di amang padita nami. Selanjutnya jadi do. Iya. Sahama tuhita dongan perhalado. Roma hita taparhasa yang tiki. Dihamuna manami inanami. Amanami inanami perhalado ni huria teoria kami Cimanggis. Roma hita mang. Tusoma hita. Oh, satu kejamang. Sa pinasadyo lilangon tu walang amang situ Banjar Nahor. Sian Galatia. Amang situa Banjar Nahor ipasama. Oke, mulai ate. Tua kaparhalado asa Tusoma hita ma. Tujolo mahita. Dihamuna manami do inanami. Amanami inanami. Salhut nama hita huri perhalado ni huriata. Jadi ala nunga sahat jauh-jauh ni panitia tuhita saluhutna parhalado ni HKBP Reso Cimanggis. Dakola nok parhalado ni HKBP Cimanggis. So kita kamangakainang. Tu sok kita. Ta pahica perdalat ta amang tarpahica taparhaseyak partikiano taparhaseyan jadi on nama hita parhalado tema amang bedahar amang parmusi nami partarias namalo parlopan na tabo dison hami parhalado ni huriata huria kabi Cimanggis laho pasahaton las ni roha marhitehon las ni rohata kapasu-pasu ni tuhata lam tabba dia kapar pelayana to kapartikian namang ihut bakamu majo amang namalon nami godang mulai-mulai. Mau lihat mah, nungga di kamu godang mulai ni panggabian mulai ni parhorasan nih. Asa gabe matutu hut ni nahoras. Asa marsoba hami to mata debata sito pasaluhuna. Si leonaka namulu di ngolu nami terlu mo bimai dia kapelayan to ka partikian nami hut. Asa husoba hami nya mata debata baik damang ma godang soba-sobai. Tema amang namalo nami lihat matutu panggabean lihat manang parhorasan tupahon ya mata di bata asal lihat ma dihita kanauli lihat maka nadenggan dapota pasu-pasu hita tupahon ya mata namartua di bata asa mga lihat tami amang namalo nami baik damang ma godang lihat-lihati
Jadi mau lihat ma di hamuna amang namalo nami, mau lihat ma nang toho di hamuna ama nami ina nami. Huriata ruas ni huriata huria HKBP Cimanggis. Martabata ma kasalis roha, martabata ma kapatamotan nang kapacarian tu kapartikian terlumuwi bay. Ahi pason nasiana mata namar tua debata. Amang namalo nami sahak ma di partikian nah. Baik kamu ma amang si tio las padum hamu ma tu hasahatanai. Beda mang ma takas beda mang. Iya, pinasahan mamu se tu MC. Molate amang. Jadi nunga bete nga marsnilo habe nakaring sude kamu ka parhalado nami. Jadi saha mahita tu napasahaton sakti-sakti. Tu sektor Betania, Bethlehem dohot Efesus. Asa Roma nasida. Sekaligus ma nama jalo ulos manang lelang ulos las doho ma ala sekalian nama di TKI di uloson amang padita. Betani Bethlehem dot Efesus. Betani Bethlehem. Ini namang. Sama mang. Jadi mau lihat sama di hamu panitia nami. Di bahasa tamu tuh kami sektor na tolu sektor. Ala kebetulan di sektor Betania do mak padita tapuolon. Jadi nasi dia mamang ido pita ni musik. Partikia pun satu amang. Siap-siap panitia sama jalo sakti-sakti. Nah bertugas. Mula tema di hamuna manami nanami panitia. Gabi emang. Di son waing nungamar natapak kami sian tulu sektor. Sektor Betania. Sektor apa dong se? Bethlehem dohot Efesus. Sektor Bethlehem dohot sektor Efesus. Pay majo salah konsep. Ison den na. Cik. Habis pasahatong sakti-sakti, lanjut menon lelang naposo, siap-siap menon tortor sian sektor Galatia. Asa siap-siap ya mate. Sektor Bethlehem nunga ready. Sektor Bethlehem nunga inang amang. Sektor Efesus. Jadi satabi amang. Ate teknis nasongonon. Perjoloma sektor Betania. Ido ate. Parpuri non Efesus. Duksahat sektor Efesus Betania. Baru parpuri non Efesus dohot Bethlehem. Ido. Jadi sada-sada mah permasuk namang soni mah teknisna. Ido. Mau lihat Jadi perjolo Betania mang, Betania. Julu mam. Atong molate mah di hamu nama nami nanami panitia. Di son waing nunga maratapak kami ruas ni huria dohot parhalado sian sektor Betania. Di las ni rohani sude ruas ni huriata na adong di sektor Betania. Dinalaho pasahaton parbue ni akan niulan ni tangan ni ruas ni huriata di bagasan nasa tau bolonon. Macelas rohanami di ulaonon alanya kamanginang di hamu na panitia. Mangaradi mahamu asa rohami lau pasatosa. Lausoni
Rusek. Tes 1 2. Langsung ini mah dihamu ngamang pada nami. Baik kamu mah godang na hopartusi nalap ton Parbue ni nani ulani tangan ni ruas ni huriata nasian sektor betani. Baidam Terus. Jadi kami. Tomar balik. Cek. Jadi langsung oni di hamu panitia nami. Gabi emang. Diari nauli diari nalapokon.
nunga takas di batari daho dewangan tuhatta dengan basana tuk songo dia be na boy tarpatupa ni sektor Betania di parbue ni nani ula ni tangan nami tuhatta mana masuk lasma rohamuna majalo lasongo ni madihamu amak panitia dinaung bakamuna tuhami songo dinalaw majalo ulos ya sektor Betania lima kepala keluarga las dioba somma amak panitia pasahatamu tu nasida mau lihat partikia ku pasatama tamu panitia. Jadi mau lihat tema di ruas ni huriata nasian sektor Betania. Di hamu manami do ina nami. Hobar tulas ni rohani huriata marhitehon paditata. Ison di pasahat ma ulus tu hamuna. Amanami ina nami. Ulus na gajang, ulus na hapal, ulus terok rabu. Asa hapal maha porsiota, gajang mabarita gabe, gajang barita horas tu pahonnya mata debata tu akapartikian namangihut. Torop inopar, torop nandoh akapacarian, pasu-pasun ya mata na martua debata. Asa noeng pe amang permusik nami. Baik kamu mah musik na hobar tu si. Naeng pasaton ulus mahami tu ruas ni huria HKBW Cimangges. Takas bae namang. Mau tema di hamu amang permusik nami. Mau tema di saluhutna. Di hita tarlumume di hamu amanami doho ina nami ruas di huriata nasian sektor Betania. Martabata matu pahunnya mata debata di hamuna akapacamotan tarlumume mai hahi pason tu akapartikione. Baik damang ma sitio tui las padung ma tu hasahatani. Nah, udah. Mangihut sahamatu sektor Bethlehem. Masuk matu sektor Bethlehem. Jadi mola tema di tuhatah na mola tema nang di kita saluna. Terlubu memang di hamuna panitia nang songoni ulun nami padita nami di somar nata pakami sian sektor Bethlehem. Naing pasahaton sate-sate tu hamuna saluna tu panitia. Alani mangarade mahamuna. La songoni ma di hamuna parmusik ngami. Naing pasahaton sate-sate hami. Baima somba majahuba debata. Singgah
Halo, tes. Cek. Nama jalulus. Cek. Pesanan sian sektor Bethlehem. Keluarga Deta Pebudun Burhuta Barat. Keluarga Bebe Batubara Burus Kumeang. Keluarga Empang Gabean Bursi Hotang. Ya. Keluarga Nyonya Siahan Buru Perdede. Ya. Keluarga calon situa F Siahan Buru Sianipar. Dia kan nomor bordir do nasa nomor bordir. Pila satu panitia. Napol tangan gimana? Di suku mana sida? Isa do nomor bordir do nasa nomor bordir. Jadi soni ma ateh di hamuna amang panitia da soni pandita nami nunga marnatapak dison saluhuna dinalaho majalo ulus opat do anggona herbang sede sorpi aladang boy ro di partiken dasida jadi alani pinasaha ma tuhamuna panitia do pandita nami mau lihat Panitia, kopi di Parmusi. Panitia, kopi di Parmusi. Jadi di hamuna amanami. Lasro hata di bagasan partikenon teh. Di panopah muna di huriatai. Huriatai madok moliati gorang tu hamuna amanami inanami rosni huriata nasian sektor Bethlehem. Di son pasahaton ni huriatai ma. Songontad dan ni holong di akapako basiota tarlumumi may di panopah muna di huriatai. Ulos na gajang ulos na hapal urus torot rabu. Gajang ma barita keras, gajang barita gabe, gajang ma umur di hamuna tu pahonnya mata nomor tua di bata, hafal hapar siamuna, diakka medalani ngolumuna, lasong soni torok ma akapinopar, dapat kapat samot atau kabar tikian namangihon. Upasah taimi mau leson, saat mahamuna tu panggabian, saat ma tu parhorasan. Parmusi ngami, baik kamu ma nahobar tu sih. Soras. Mau lihat temari hamu parmusik nami. Asa saha matutu nauliha saha nadengga tupahonnya martarwe. Baik kamu memang godang asaha tani padomu ma tu si tio-tio. Tahu duti mamuse di hamu amang panitia nami dohot salut huriata mas huriata di sana kami sian sektor Efesus. Oh lo mang. Naing pasahaton siluan nami ola nina tolak gugo nami nungahubay kami ngahir hodok nami mangobak molotuk susadia benon nahu pasahat kami di pasu-pasu Tuhan ma saluhut nai atau ngamang panitia nami yang mengarah diamu asaroha misian sektor Efesus amang permusik nami neng roha misian sektor Efesus pasahaton silua nami tadalas ni roha nami di pesta tasadarion baik memusik nau bartu si marolop-olop todiki
Naulia. Naulia. Jadi sokalima amang dota muinang hutsude panitia Oh, lo mang. nunga rohamisian huta Efesus lapasahaton hamulaton ni rohanami ola ni natolak gugo nami tuk songonipe natarbaik kami sa itu hatta mama masu-masu kita saluna doh tamu panitia sukses untuk berikutnya boleh ate mak Matu tu mang. Jadi melihat mak di hamona amanami nasan sektor Efesus. Songon hatani situa tuai marohono nami tu hamona amang. Asara pura siro mata bulunga Soloman indato sori pada mardongan gabir siat dairi hapur mesia toba di bibir mai tong daina di tolonon mai anggo kinatabona. Salhutna kabar bue na pinasaat muna. Amata di batama tong anggo na manupahi diaka pasu-pasuna. Mergada-gada ma akasinadong atau kepartikian namangut. Amang parmusin kami. Baik kamu ma sitio tiai padu hama to hasahatan nai. Horas. Namangihut selanjutnya masuk matu tortor sian sektor Galatia. Sektor Galatia. Jadi ada orang sabil paimahorro sektor Galatia. Ujaha kami jona majalo ulus sektor Betania keluarga Sianipar borsiman jutak keluarga Sinaga borsiman jutak keluarga Simanurung boru Hutapea keluarga Erpurba boru Sidabutar keluarga Nyona Manulang boru Bangkaol sian sektor Bethlehem keluarga Deta Pubolon boru Huta Barat keluarga BP Batubara boru Situmiang keluarga M Panggabean boru Sihotang keluarga Nyona Siahan boru Pardede keluarga CST Epsihan Bor Sianipar songonima akan baju lulus mulai tema pinasa ma tu sektor Galatia Duksi dungon sia-sia ma lelang naposo.
Manginang, Dr. Torni, anak kota sian sektor Galatia. Musiknya gak dikencengin. Mau lihat tema di sektor, oh belum?
Terima kasih buat adik-adik kami dari sektor Galatia. Nama ngihut acara lelang, lelang Naposo. Dungi siap-siap mapasahaton sakti-sakti sian sektor Nasaret, Roma Dohot Sion. Siap-siap Iya. Nasaret, Roma Dohot Sion. Naposo di mana Naposo? Sini, Naposo. Maju ke depan. Lelang Naposo. Ini waktu buat kalian. Naposo, silakan. Vanes. Iya. Mana Naposonya? Iya. Mana? Di sinilah Naposonya. Asa tarida teh. Ayo jangan malu-malu, Naposo ke sini. Bawa yang mau dilelang. Mana yang mau dilelang? Bawa kemari. Iya. Jangan malu-malu. Jadi songoni mah dihita saluhutna manami inanami ruas ni huriata HKBP Cimanggis. Bison marna tapak do yana kota remaja dohot Naposo bulung. Ima disakap ni rohani nasida nalaho patupa Natal di remaja Naposo ate untuk bulan 12. Tatangnya koma asaboy ding gambar dalan acara Natal ni nasida. Alani ke sini ke tengah ayo. Biar kelihatan. Alani biar pas. songod dalan ni nasida. Laho mangido pangurupiyon sian hita saluhuna di son di patupa nasida do. Barang laho sililangon ni nasida. Alani di dok rohanami drap mahita amang inang manupahi. Iya, dalat laho manupahi dulu ni nasida pesta Natal ya. Iya. Molo na di siamunon piring ate, molo Piring, mangkok sama beserta itunya gelasnya, mangkoknya, cangkirnya. Iya. Molo bereng tulisan non ni heranong gorga-gorga mata na ate. Memang dang mago. Sian warna-warna ni habatahoni. Na merah, na birong, doh na botar ate. At tarido warna ni halak kita batak. Ito, molo na di siamunon piring argana 750.000 ma sian hami juru lelang 750.000 na di siamuni na di siamunon majo siamu parjolo olo na di siamunon majo parjolo dalat ta doon manupahi yana kota di pesta Natal na nang sipatu paon ni nasida di bulan 12 750.000 na mangido pangurupyo do na posota lao maben Natal 750.000 budo tong na beribon 750 ala inang inang boru bitang hala inang boru bitang 1 juta 1 juta keluarga 5 juta boru bitang 1 juta 1 juta inang boru bitang 1 juta nyonya 5 juta hala inang nyonya 5 juta boru bitang 1 juta 1 juta. Iya. Iya, lagi. Nadi siamu buhay nang 1 juta. Ido nama siamu. Nama nupahi do tatu tuyak kaya na tahun. Ulu. 1 juta 100. 1 juta 100 untuk keluarga Bapak Siagian. Iya, 1 juta 100 keluarga Siagian. Hah, tuh 1 juta 100. Mana itu ngaun? 1 juta 100 untuk Bapak Siagian. Pinggir kiri do pinggir siamun berarti na tonga-tonga anggon na tonga-tonga pos do aku tonga-tonga kosong suatu telu mo amang inang 10 sara itu 10 pak kamu so boharong sedih nang sa tonga-tonga netongo orang lagi menikmati makanan depan lagi oh 1 juta 100 tu amang Siagian 1 juta 100 besongon na telu ni habirangon ayaw wado te pos do aku memereng ni habirangon wainang 1 juta 100 Boy nang oh songon na pasada tahi do pe di do rohana te dari kita untuk kita adong dedenion anak kido hamora dia hido iya 1 juta 100 untuk keluarga Siagian sehali 2 hari 1 juta 100
keluarga Bapak Siagian. Itur tapasaha mak tolu hari. Baik jama. Ya. Musik. Totor hojo. Totor hon. Iya, motor. Oke, lanjut yang kedua. Iya, nama ngihut. Kebetulan amang inang, ini yang terakhir ya. Hola dua do. Molo untuk lelang barang, hola dua do di patu panak kota. Nakipiring no sada salipate. Sonari Dongin salip. nama ngihutan non, adong do di patu panasida lelang lagu nama. On holan nama mendudu hami. Oke, So lanjut. ko kami nakinate. Iya. Dalat tado o manupaki sakap niya na kota laho patupa pesta Natal di bulan 12. Alani tatupahima buka harga sian hami juru lelang 1 juta. Ayo agak berbeda. 1 juta salib. Salib 1 juta 200 sian keluarga 5 juta inang berubita. Iya. 1.200.000. Asing ate, holan ne hampir Ala inang? Berapa? Inang berseragi? 1.300.000. 1.300.000. 1.300.000 keluarga sekian baru seragi. 1.400.000 muse, 1.500.000. 1.400.000. 1.500.000. 1.500.000 di budi, angkot tuh budi. Saya sojo, sabar jo. Keluarga, baik. Song nomornya dua lakuna 2. Keluarga tapu bolo baru siregar. 1.500.000. 1.700.000. Inang siapa? Keluarga Tampu Bolon 1.7. Keluarga Tapu Bolon baru siregar 1.700.000. Holanon nama nang, ayo. Ada lagi nang? 1.700.000. Sadawalu inang baru saragi. Sadawalu natulang niba baru saragi. Baru saragi, Ayo Sadawalu. semangat. 2 juta lah. 2 juta keluarga Tapu Bolon baru siregar. Keluarga Tapu Bolon 2 juta. Tapu Bolon 2 juta. 2 juta. Jangan mau kalah. 2 juta. Baru siregar. Natulak. Baru saragi. Natulaku. 21. 2 juta 100. 2 juta 100. Baru saragi. Baru. Berapa lagi nak? 2 juta 100. Abang Tapu Bolon. 23. 2 juta. Keluarga Tapu Bolon 2 juta 300. 2 juta 300 keluarga Iya. Tapu Bolon. Ayo, Nah, gope. 2 juta 300. Eplin. Main Au. 2 juta 300. Songon naso pos norak ko natulang Iya. bah. Baru tente. Songon na bereng 2 juta 300. Songon na bereng tulang asanan. Alay sojo. Halay nang buru bitang sutuk talu amu inang. Bonak ko lang ni beribet tu beribet juta. Wai nang 2 biga 2 satonga. Oh 2 tolu majo. 2 Oh, tolu. 2 tolu Masih bertahan di angka 23. Masih bertahan 23. Keluarga Tapu Bolon. Bagaimana panitia? 2 juta 300. 2 juta tolu sojo. Songon nang nakin halay nang nyonya boru Huta Barat. Nyonya Huta Barat baru menelu hala amang situ. Tonga-tonga do nakikubereng ate nang anong suara sa tonga. 2 Jadi juta ya, 2 juta 300. Songon anak kido hamora dia. Oke. 2 juta. 2 juta 300. 2 juta 300. 2 juta 300 tu keluarga Tapu Bolon baru siregar sehali. 2 juta 300 sehali. 2 juta 300 Masih adakah tu di sini? keluarga Tapu Masih Bolon lanjut? baru siregar 2 hari. 2 juta 500. 2 juta 500. Dengan Bapak siapa, Pak? Tu keluarga Siagia baru saragi. Ala amang isi. 2 juta 500. Siagian baru saragi. Baru saragi. Jadi memang holanon nama hati amang inang. 2 juta 500. Bagaimana keluarga Tapu Bolon lagi? Ada lagi? Lagi rapat amang, lagi rapat 2 juta? dulu. Diskusi. Rapat dulu. Masih 1 kali ya? Lagi diskusi. 1 kali. Masih 1 diskusi. Lagi diskusi Masih 1 kali. sebentar. 2 juta 500. Tu anak kota 2 juta 700. Tampu Bolon. 2 Keluarga juta Tapu Bolon. 700 2 juta keluarga Tapu Bolon. Iya, 2 juta 700. 700. Bagaimana, Bang? Sehali, 2 hari, 2 2 juta 700. 700 keluarga Tapu Tapu Bolon. Bolon. Iya. Tapu hari, masa tamu, baik musik Sah. emang. Langsung musik. Martongan situ tuh. Eta, tarongan itu. Ini.
Iya, maju Om Inang. Iya, Pak Saat mana? Pak Saat. Langsung serah terima langsung. Iya. Foto kamu juga, Mang. Mulai mak di keluarganya mata tapu bolo boru sedegar. Iya. Manu Pak Tunoli mak tuh hata masuk. Upas hata memang tuna poso Lelang lagu. Patu Pak. Mau lelang lagu satu lagi na posota. Naposo. Lelang lagu na poso satu lagi lelangnya katanya. Naposo, maju. Dengan lagu pujian. Sari. C. Mau lihat matutu Tuhan do tu amang cek uria do paralado di bahasa na uliop bodo pehami manubakon sada lagu ima laho penggalangan dana tunatal ni remaja Naposo 2021 di bawah kai matu amang MC. Hola, Mang. Amang. Itu songonarong manukun. Sediyen na. Cek satu. Ora sama Inang. Lanjut. Lelang lagu Naposo. Lelang yang ketiga. Di son hami nalaho sian. Oh iya. Jadi manupaki maita amang Inang dinalaho mangurupi di perayaan Natal Naposo Remaja HKBP Cimanggis. Cek satu. Malihat mak di tasaluna. Musik. Jadi las dibantu amang MC Mahamen. Ya, lanjut. Silahkan. Masih lelang kan? Lelang ketiga? Iya. Oke, musik. Tornitari jotong. Sedia namu tu wahai. Tu Max Tobing. Satu. Kalau membagai musik nih yang abang situ langsung. Iya, tepuk tangan dulu untuk Naposo kita. Iya, tepuk tangan semuanya. Ihu tonoku ale Yesus ale Tuhan nang malua jala tarulia duku Sojo. Pasojo. Songon tahajotik. Songon na tabu bigi panarik miba. Kerongkongan ini naksiga. Itu baju seperi lo jamang panitia. Jadi ya sana. 200.000 sana bang Nabi Tubulu. Amak gitu 200 kan? Ayo, mohon dibantu ayo Naposo. Baju sana aja. Oh nama Ihu tonoku luar biasa deh. Ale Yesus Oma ale Tuhan. Pasojo Oma. Oma nedok na dang dau tu siap bonana. Iya. Molo parete among na. Turut dotok tu enak kon nai. Taboto do mang nasionate. Anggo margana ngajelas si morakir. Among na di dunia tarik suara doh teh. Sedina kisah nama kedua? 200 ya nama. 200 do bena. Terlanjut jo. Berarti terus solo terbeon? Tak kamu jo bah. Kita do kan? Adang di referen na do be teh. Iya, awalnya do be 200. Tarik jo referen na suatu jo. Alari. Wih, luar biasa. Paso jo. So, nah, sarupa iya do anak awang yo wereng. Hubungi tarikan nih. Tarikan di suara sada nih. Mulai deh. Pema jo saudara ini suatu saat. Oh iya, lanjut. Untuk maret deh kamu. Tahak kamu sih. Betul babak kote. Ido. Tu amang
Tuhan keluarga Inang 5 juta boru bintang. 500.000. 500.000. Mau lihat nah. 500.000. Abang 5 juta boru bintang. Lagi 500.000. Dibantu ya, dibantu. Naposo, ayo. Dibantu Naposo. Ayo Naposo. Dibantu ke sini. Iya, lanjut. Ido. Oke. Baik kita mang. Tongdo manupahiana koton laho marnata. Lido ate. Ido mang. Ido. So na bahe jala ka amat tayo sa ni. So na sonok kwersan laki. Budo. Nasadong do parede. Budo rohamu tu. Naulan ya kaila do parede nga di gereja. Unang maila mo. Parsuara dua itu sojo. Nulu. Iya. Ada saya persoalan. Nulu. Anggot takas do tetad do nate. Odo biasa na si tiuk poti marende di juluan. Iya. Calo Jose anak kamong tay. Abangu. Eba sabihin ho. Baju nong nimmu. Sadia inang udah. Bunga. Sadia. Akin na muda. Hai na bunga do. Iya. Ay ang gua sugar ya. Oh. Nah, tiuk takar-takaron. 500.000 do bete. Tiuk Setaburan lagi 500.000 kan? Oh. Tama mesotik na jula gune ba? Tahu suruh macam sih. Baju Setabi amang. dia deho Jadi tu siya sanay namang pasar jo. ibu. Kamu jo. Amang pasaribu boru sialagan. Sajutain na. Boys, 1 juta. Luar biasa. 1 juta dia. Tahu dah. Kamu bani dia. Iya. Ido bang. Amang pasar Lanjut ibu to kamu jo lagu nezo. Di sini mah hot. Oh, isa Una mama bola deh. satu sok. Oh. Sani magodari. Lanjut le. Sa ayak na jo bek ko. So naman tapu bigyan ki sa dane. Iya. Ma ihu tonoku ale Jesus ale Tuhan neng malua cala taruliau duhu pacoro tulambung mi. So, langsung. Oke, saya tanteku ini. Tante? Keluarga Raja Guguk Borsinaga. 200.000. 200.000. Iya, Mau lihatin. Ngai dia petugas teh 200.000. Mau lihat mah tante. Lanjut. 200.000 sian inang situa boru Raja Guguk. Dia petugas teh 200.000. Lanjut toh. Nang disa Keluarga purba. Keluarga purba. Iya. Keluarga purba kan dia mau. Inang situa boru Raja Guguk. Lanjut. Dan naboy beganggu tae ho nama pilih lagi alari tongi honau Tuhan paturuho dalam di Tuhan unang be pasombuli luang sai toguang jonok Tuhan. Pasojo. Luar biasa. Moloon. Boru akain nang inang udah satu tulang berbeda dalam baju tur langsung. Molon. Sambil rem asama atau akan tulang dia mani nang udah na boru. Suderu natulak. Moloon. Kucinyo standar beate. Eko panakokota don. Alani toki honau Tuhan. Ido. Jadi Mau lihatin natulang, mau lihatin. di Batikos Jonion, keluarga Situa Raja Guguk keluarga purba inang Situa boru Raja Guguk. Iya. 200 dang 200. Keluarga purba dong, keluarga purba. Sabil tabereng yang nomor 52 masalah manurato natena. Yang nomor 53. 53. Unang pasoha motong musik ya mang per musik. Nomor 53. Baik kamu. Iya. Tatu pahima. Keluarga purba yang nomor 53. Rob ya, hurung aneh biamu. Setew emang setew. Oke. Padahal udah biar bang. Ido.
Torjano. Akababat taruy. Biasanya tarasing do tupak ni among na asing tupak ni nong na. Alay buru si sada pado si topol nin nate. Mola ate 500 ate bang. 500 sama 500. Tolong dibantu ya. Iya. Dibantu. Mulai ate mang. Sini deh. Siani saya keluarga saya. Amang Banjar Nahor. Amang Banjar Nahor. Bantu ayo naposo. Langsung. Ya. Iya. Terbalik itu. Dang naik dobe kucinya teh. Molo naik kucinya non. Yang keluarga Purba Raja Gugut 300 ya. Dang panas dobe ini do. Iya, udah pas 300. So panas dobe luar biasa suaranya teh. Adong di baribo na mang. Keluarga Amang Situa Banjar Nahor. Saya nak ai nggak dia. Amang Situa Banjar Nahor. Nggak dia takar-takar mi. Amang Situa Banjar Nahor nak dia. 500. 500. Di sudut kiri adong. Keluarga Situa Banjar Nahor. Huru pipiamu merdalan. Belga hubuning ananna. Di sudut kiri. Nah dia buse. Mulu belga bing ananna. Dang na bola sekus suka teh. Ayo. 3 juta. Ada yang berminat? Songon natar bereng naking natulaku. 3 juta nih nang. Holland na mengurubi keluarga Siagian boru saragi 300.000. Petugas nih. Ini kamu naposoi. Keluarga Siagian boru saragi 300.000. Togi onau Tuhan paturuhon dalam Tuhan unang be pas ombuli luang saya togua jono Tuhan. Oke, saya dia natural. Luar biasa. Soto nate. Dari 500.000. Sian keluarga silalahi hala itu ni baru siaturi. Keluarga Ido. Jadi keluarga silalahi inang situa boru siaturi. Huhut mamerek kita ada kabar tikia songonodoko kami amang inang omma dalata manupai sakap ni anak kota remaja na Boso Bulung dinalaho patupa pesta Natal di Huriata di bulan 12. Alani di dok rohanami dangan udang na benania dua teh dangan kamu sudah penulis di naposo enak yang nulis naposo satu lagi inang situa ya boha naposo ngasih kok be asal lanjut tuh kamu temu non adong be asik kok be kan tidak asik kok be asal tatap jo. Oke, asik kopi lanjut mah langsung. Tuntas sok kau mah. Ini Amang Situ Tabara. Amang Situ Tabara nasa dia. 500. Langsung Amang Situ Tabara 500. Mau lihat Amang, mau lihat kurang. Oke. Langsung mah tuntas sok kau bete mono. Iro teh. Awul kan. Ido, buru tatu pahi tujuh lo mangin am. Tatu pahi tujuh lo. Dohot akan bunga-bungai dan naboy begang kuau tae hona mau pilih talaki alari toki hona Tuhan paturuhon dalam Tuhan unang bebas sombi uli luang saya togua jono Tuhan. Saya jadi nak. Halo Inang. Adong maju mo sih? Ido Amang, adong maju. Boy. Allah. Tuh. Unang sanga aha.
Gurahos nih. Gurahon man langsung. Keluarga Sian keluarga si tua Manalu 400.000. Mau liatin. Oke. Mau liatin mainang? Adi ya? Iya. Keluarga Siagian Boru Saragi itu 300 tadi ya. Coba diperbaharui dulu. Yang di atas. Keluarga Siagian Boru Saragi 300.000. Bah, gudang nete. Atap biaro nga manubang. 300. Iya. Oh, Nauli. Keluarga Huta Barat. Leku. Benar, 500. Mau lihat Lera? Udah. Oke, mau lihat Mang Lera? Nggak? Terkurang mah langsung. Iya, nung abe mah. Asih catati. Ngabe. Ayo catat be. Oke, lanjut. Alani Togi honau Tuhan Paturuho dalam Tuhan Unang be Pasombuli luang Saito gua Jono Tuhan Togi honau Tuhan Paturuho dalam Tuhan Unang be Pasong guli luang Saito gua Jono Tuhan Saito gua Jono Mau lihat mak di hamura anak kon nami na baso ulung soksoni mari ta saluna ama nami ina nami ruasni huriata mau lihat mak di panupahyota tuyana kota di bagasan Tikyon asimarwani Tuhan boy tulus sakap ni nasida patu panatal di bulan 12 dau sian nasa batabat mau lihat mak di hita saluna pinasama mo se tu MC. Oh, lo mau lihat emang. Jadi selanjutnya sahabat kita natu pasahaton sakti-sakti sian sektor Nazaret Roma dohot Sion. Las mangihut ma akan nama jalo ulos dohot ma di barisanna. Habis pasahaton sakti-sakti siap-siap mamuse lagu sian Sion Poise. Tes 1 2. Sektor Nazaret, sektor Nazaret. Roma dohot sektor Sion. Dihita sektor Nazaret. Kopi. Amodok nih jangan. Ala daw satu hita acara mangaradi ta di Jolon. Tu Jolon mamuro. Mangaradi yang panitia nami di Jolo. Majalo. Mana dok? Oh aman jahat? Di hamu panitia nami asa mangaradi mahamu kami sektor Nazaret nunga mangaradi. Mamere kita di pertikian amang. Oh lo amang. Jadi mau lihat tema di Tuhata. Di hamu panitia nami om mahami sian sektor Nazaret. Nanaing pasahaton sakti-sakti nami manang silua nami tuhuriai. Marhite-hite panitia. Jadi tung susadia pe na pinatupan nami soal sakti-sakti si titi masuk ke pagulang-gulang pangarauna.
tung sadia pe sakti-sakti na penasahat nami say gudang ma pasu-pasu ni Tuhan tu kita saluhutna. Jadi dihamu permusik kami. Baka majo musik marolop-olop. Cik. Naulim. Hey, seorang di tinggi tunjuk Bang Yesus Tuhan tanti nama ajaria terbang marlas di roa seorang di tinggi tunjuk Bang Yesus Tuhan di hal horor dan rohaki sobo demagoi matanaro manataba pingkolna tu mangiona hey seorang tiki tunjuk Bang Yesus Tuhan tanti nama ajaria terbang marlas di roa seorang Yesus Tuhan main baso Iya. Sa maita tu napa sa ulo sate. Jadi dia mang perdeta. Ong permintaan ni ruasta. Jadi ruas nama jalulus mengharap tu ruasta masa bagi nina di bereng akka ruasta teh. Jadi mengharap tu sama non ruasta teh. Amang perdeta sama pasahaton. Nama jalo ulus sian sektor Nasaret. Mata keluarga UM Raja Kubur Sinaga. Keluarga Situaha Manulang Borunababan, Dermawati Borunababan, keluarga Nyonya Situa Siagian Boru Sialagan. Di Hamuna Amanami Inanami Sian Ruas Nihuriata sektor Nasaret. Di son Perhitihon las nirohata diaka pasu-pasun itu hata di las nirohani amu manami do inanami pasahata turhertai gawe metongi silas niroha dihita sikat ni pasu-pasun itu hata tuhamuna keluarga anggia matuhata na patuluso salhuna diaka sakap nirohata upasahata mima ulus nagajang ulus na hafal ulus torok rabon tuhamuna asanggia matuhata na manupak masu hamuna dia ka dalan ningolumuna di pasauto ma akka hagabeon nang hasangapon dia ka partikian na mangyud. Amang parmusik nami nang pasahato nulus mahami turuas ni huriatan sa sektor Nasaret baik kamu ma amang musik na habartusi.
Sanganima di hamuna manami nanami nasar sektor Nasaret. Moliate mah di panupahe muna marhite lelang ulus. Dohot sakti-sakti napi nasa muna tuhriatai bain sangap goar ni tuhata. Asa dohono nami ma tuhamuna salhuna amanami nanami ruas ni huriata sian sektor Nasaret. Asa baga do marhalto dulu-dulu ranggona parubian. Horas mahamuna amanami nanami napasahatot tu huriatai gabe ma huriatai na majal. Pasa tampai kamar damang ma sitio-tio padomu tu hasahatani. Las diuduti masian sektor Roma. Mauliate. Songoni manang di hamuna saluhutna panitia nami. Dohot padita nang dohot uluan nami. Dison jong-jong dohami ruas na di sektor Roma. Lao pasalahaton silua nami. Songot tadalas ni rohanami di ulaut tasadarion. Amang hupakilalau kami do songod dia padonganion di debata nasa taonon di tong-atongan ning ulu nami dari sektoron. Otik sosadia be parubuin ni tangan nawoi pasaton nami las marohamuna majalo. Las songoni manang dihamuna amang paluar pargotci. Ala neng borhat mahami pasahaton parubuin ni tangan nami tu panitia dohot tu parhalado dohot tu padita. Asa bain damang ma marlojong au Tuhan. Marlojong. Pasahatan niulus tu sektor Roma, keluarga S Simanukalit inang Burubitang, keluarga S Purba inang Situa Boru Raja Gugu, keluarga L Togatorop inang Boru Siregar, dot keluarga M Huta Barat Boru Sirai. Sanganima di hamuna manami hinanami ruas ni huriata sian sektor Roma. Maria ia merlas ni rohai hita di tahun pemberdayaan doho gotilono. Marhiteho nakalas ni rohata dia kapasu-pasun itu hatta di sana setahun bulunon. Marhiteho ni dia kapanupahayom muna tu huriatai.
Di pasah huriat taima songon sadalas roha marhite tangyang. Ima marhite hon ulos lelang na pinasahak muna tu huriat tay. Pasahaton nami ma uloson tuhamuna keluarga. Ulos na gajang, ulos na hapal, ulos si torok rabon. Hapal ma hapor siya muna. Hapal dia kapar saurata di huriat tay huria hakabeji anggis. Torok pinopar muna. Torok akapat camotan panggabian. Tupahon mata de bata. Gajang barita gabe, gajang barita horas tupahon mata. Nama tua de bata. Asai pedi bahamu permusit nami. Gabe mang. Baik kamu ma musik naho bertusing. Tema di hamuna manami inanami Rusni Huriata sian sektor Roma. Molia tema diaka panupah yang muna tu huriatai marhite hitehon sati-sati dohot lelang ulus. Dohonon masongon hatanina dua-dua ina samaralo torohani itu hatania mata nomor 2 di bata. Asabagot dotong nomor hal tu dolo doang guna barobian. Horas mahamuna Rusni Huriata nasi sektor Roma napasahaton margada-gada mahuriatai. Aka hagabeon, aka pacamautan tupahon yang mata di bata. Baik damang ma, si tio-tio hasatani. Para jolo sahali pasaton nami ma tuhamu panitia nami gabe ma jala horas ma jala gabe dison hami siel luat Sion sektor Sion jongjo kami dison bardos ngitahi ima nalau pasahaton songon silua nami sati manatina ulimo manatina lenggan tuhami akan sektor Sion soksoni tuhita ruas ni hagai beji manggis. Raja nami raja bolon di panitia nami soksoni di uluan nami. Tuk sono pe nawoi tarpatu bahami songon dalan ni gugu nami nalau manupaki ulot tadi tikion di pesta gotilon. Tuk sosadia pe nawoi tapasahat kami las marohani panitia nami nama jalo. Para musik nami. Gabe mang. Ala neng rona mahami sial luat Sion. Luat Judea, luat Sion. Baik kamu maju musik marlojong au Tuhan. Mangi dong siako
luar biasa teh, luar biasa sian sektor Sion. Luar biasa. Mau lihat ma di Tuhata, mau lihat di Hamuna Salhu Narus ni Huriata nadong di sektor Sion na ni huluhon ni amata situa El Manalu inang Borutaba dohot amang manurung. Ate, mau lihat ma dia ka las nirhata di partekianon. Maria iya mar las niroha huriatai las song ni Hamuna ruas ni huriata na san sektor Sion. Mau lihat mari Tuhata, mau lihat mari di hita salu na tangiang sian huriata huria ka biji manggis martabata maka pacamota tu ka partikian na mangihut. Hasahatan niulos sian sektor Sion. Amata keluarga situa El Manalu Boru Simajutak. Keluarga P Padiangan Boru Sinaga. Keluarga J Sidauruk Boru Sihotang. Keluarga JP Raja Guguk Situa Boru Taba. Keluarga S Situmorang Boru Sibolon. Keluarga L Luban Gaul Boru Sitorus. Keluarga L Lubagaul Boru Siaturi. Dohot keluarga Nyonya Situa. Wah, ngasalot. Sadenai siapa? Iya, keluarga amang Manik Boru Sitepu. Tujuh lumahamu. Songoni madi hamuna amanami, inanami ruas ni huriata nasian sektor Sion. Di panopahon muna tu huriatai, dohonon ni huriatai ma tuhamuna. Sia dong, boleh sia, ido, sia. Nasahat tu huriata na hasahatan niulus manang na lilang ulus sia kepala keluarga. Nahukwari hami salinai keluarga Situa El Manalu Boru Simajutak. Keluarga P Padiangan Boru Sinaga. Keluarga J Sidauruk Boru Sihotang. Keluarga JP Raja Guguk Situa Boru Taba. Keluarga S Situmorang Boru Simbolon. Keluarga L Lumban Gaul Boru Sitorus. Keluarga A Lumban Gaul Boru Siaturi. Keluarga si Dauruk Boru Sihobi. Keluarga Manik Boru Sitepu. Sia kepala keluarga. Wah, ngapa samang? Mau lihat mak. Napolos keluarga amang ada kodokon. Berarti anak situ adalah amang rate. Keluarga A Luban L Luban Gaul Boru Sitorus. Napolos ate. Iya. Jadi mau lihat mak di hamuna manami inanami nesian sektor Sion. Marlas ni rohama huriatai majalo manang makalason aka panupahyo muna di huriatai. Tuhatama namar sangap di ngoluta. Terlumumi mai di nama nariho kamuna di aka perdalanan ni ngolumuna. Marhitehon las ni rohatai di panupahyo muna di huriatai pasahaton ni huriaima. Hobar tuaka naung ta sakabi. Di so di pasahot huriatai ma ulus nagajang ulus na hapal si torok rabu. Asanggit ma masu-masu matong amat taribata. Perhitian dalata marhiteho tangyang tu amat taribata. Di pasu-pasu maka dalam ningolu muna. Si gajang umur hamu tu akapartikian namang ihut. Toropi nopar gabi akana niula. Gajang ma nang barita horas. Gajang nang barita gabi. Tupahon ni amat taribata tu akapartikian namang ihut. Asal dohonon nami matong sauni dok ni natua-tuai. Asa napura si rumah tabulung al soloman nata soripa daima. Pardokan kabir may tok sadari hapur may siatuba. Di bibir may dari nadir tolonan ma anggota bona. Aka panupahyo muna tuhuriatai. Mama-suma sumatong amata debata Jehovah. Parmusingai baik kamu ma musik nah bartusi.
lihat mah di tasaluhuna dia kapanupah yang muna Tuhan tama napatuluson napasauton dia ka silasir rohate dia ka pangiduata tua ka partikian na mangihut sadohon nami matong bagot nomor halto duduk dulu mangroboyat horas mahuriat tahuriah kabeji manggis nama jalosa tukadana madihamuna akaros ni huriat tanah siak sektor kolose sektor kolose sak sektor Sion napasahaton Matutu. Iya, asasiko bate, asasiko akasilasir rohatai baik damang ma si tio padong ma tua satanai asasata kana uli satan kana dinggan tu pahonnya mata namar tua di bata baik damang mata kas. Iya, pinabotohon matuhita teh, pinabotohon napunasa mobil Avanza hitam. Dohot nomor polis sada 257 ERU. Tolong diperiksa karena pintunya terbuka. Tolong diperiksa karena pintunya terbuka. Avanza hitam 1257 ERU. Ngamang. Namang ihut. Siap-siap mamuse. Manang maju matu joloon. Sion Poise. Persembahan lagu Sion Poise. Dengan judul lagu Lopit Tanganmu. Sektor Sion. Personil Sion Poise. Tapahato ma saroma ita tujoloon. Mangida ita di partikian ate. Habis itu, habis Sion Poise sini dulu sini. Habis Sion Poise, siap-siap ma persembahan lagu Sian Sektor Galatia. Sektor Galatia dohot sektor Kanaan. Habis selesai sektor Sion Poise, siap-siap ma Sian Gek sektor Galatia dohot sektor Kanaan mempersembahkan lagu. Sonari tabegema persembahan lagu Sion Poise, judulnya Lopit Tanganmu. Sion Voice. Ya, musik. Yesus mapabuahon bolso di roham unang paporus tuha gugoon partibi manang mardebata silaban na di tanoo iko kondoro hamilisi Yesus lo dago ipaluaho asari tu Yesus romaho say romaho dang orang manang uli di bayan tutuhat
Intro. Jang hamoraon oh kulimi pahean nalau si batu duhon tutu hatai tulus ni roha dohot serepon ni roha ido naga bibuhan di haroromi unang marsidu aberohang roma hotibu tu Jesusi asa di bolo konar sami dohotol so ni roha sonang marohami jauh sudena arsami kalau Yesus do totong di bangasahon ho lagu masudena pojok na di rohami Roma hoti bumarotu Yesus Roma hotu marotu Yesus Roma hoti bumarotu Yesus Roma hoti bumarotu Yesus. Intro. Lopit tanganmu, tulus roham martangiang, tu Yesus mapabuahom, bolso di roham. Tulung mapos, Tuhan kukuon pertini, manang merdebata sileban, na di tanaon. Ikopos doro habi disi, Yesus na boy paluaho, asal tihu Yesus, Roma hosai Roma ho. Mahutibu tu Yesus asa di bolo konar sami dohotol so di roham sonang marohami dao sudena arsami molo Yesus do totong di pangasahon ho magoma sudena podot na di rohami Roma hoti bumarotu Yesus Roma hoti bumarotu Yesus. Intro. Unang mapor Nang nilitayan mo Nalaw si patuduhon mo Tutu hatay Tulus ni Roha Dohot na serepon ni Roha Ido na gabi pohal mo Di haroromi Unang masidu abe Roham Roma hotibu tu Yesus Asa di bolo konar sami Dohotol so ni Roha
susi. Mau lihat tema di sektor Sion, memang luar biasa ya lagunya. Lopi tanganmu. Selanjutnya persembahan lagu Sian sektor Kanaan Dohot Galatia. Asa maju matu joloon Sian sektor Galatia. Oh kalian, oke. Pakai mic? Berapa orang? Cek. Cek, cek, cek. Cek, cek, cek. Yakin. Cek, cek, cek. Biar bebas. Shalom Mama Nginang, teman-teman semua. Kami dari remaja Galatia X Kanaan mau mempersembahkan lagu Surgoi Sambulota Doi.
Mau lihat buat adik-adik kami dari sektor Galatia dan sektor Kanaan. Sahat mamita tuna pasahaton sakti-sakti sian sektor Kanaan, sektor Kolose, dohot sektor Korintus. Las mangihut ma akan nama jalo ulos. Lanjut nama Induk Filipi kan? Yes, satu. Siap-siap manon, selesai sian sektor Kanaan, Kolose, dohot Korintus, mangihut mamusaya Filipi, Galatia, dohot Judea. Jadi dihita amanami nanami nang naposo bulung sektor Kanaan sama ita. Mau lihat perjolo di tuhata perdingga basai ala asedot tolong ni rohana mangaliat tiki sadarion ima pesta tahun pemberdayaan di padomu doho pesta gotilon alani dihamu amanami inanami saluhu nama panitia natar pelit gabe panitia tahun pemberdaya do gotilon Nauli amang tarlumo bima dia manami padita resort doho padita fungsional soang songoni inang soribada dison hami amang inang rosian sektor Kanaan sektor nabarui nabaru jongjong baru mekar sian sektor Galatia nama buan parbuen ni holong songon program ni panitia ima sakti-sakti sian sektor alani dia manami padita doho panitia salu nado inanami otik sosadia na hubuah kamion saya godang ma pinasuhna lasma rohamu makalason alani di amang parmusik nami di son hami amang naing pasahaton parbuan ni holong nami sian sektor Kanan mola songon na dibukui di bain amang ma marulupulop tordiki aido huber kami di buku rondon ni acarai mau lihat ma iya kisabek Marulupulup. jadi panitia songon hidup huria semangara di mahamu. Lihat sama lihat tuh. Salah sohat kumandogi Sorang di tiki Tunjuk bang Yesus Tuhan ki Kondi nama ngajaria Tarbun merlas di rohan Sorang di tiki Tunjuk bang Yesus Tuhan ki Bihal horong narohaki Tukna sobo imemagoi Matanado anataba Bikona tu bagi orang Sorang di tiki Tunjuk bang Yesus Tuhan ki Tondi nama ngajaria Terbang merlas di rohan Sorang di tiki Tunjuk bang Yesus Tuhan ki
Jadi songoni mali hita. Ana neng Roma dongat sahuriata imasya sektor kanan. Laho pasahatok panupahon sida. Marhite sati-sati. Alani dihamu amang pardual pargosi nami. Gabi mang. Gabi. Baik kamu manjo musik laho partusi adok pangiduan mo amang musika. Marulupuluk todiki. Ardap. Ya, paisa mo amang. Ardap. Nauli abang. Sabe kamu ano pe mangihu pe kapangaritari na. Anong bay? Cik. Jadi lulus. Di nama Jalo sektor Naparjoro keluarga Situa Hutama lalu. Napaduahon keluarga Silaban Boru Panjaitan. Napatuluhon Nyonya keluarga Nyonya Silaban Boru Aritonang. Napaopaton keluarga J Simajutak Boru Bitang. Tualahon 2 polos 2 nabordir. Alay tong mapinatakas tunasida. Keluarga Situ Huta Barat polos. Hala inang. Hala amang. Oh, silaba bordir amang. Bordir. Iya. Keluarga amang Silabang Boru Panjaitan na bordir. Oh ya, keluarga Nyonya Silaban Boru Aritonang bordir. Keluarga amang Simajutak Boru Bitang polos. Iya. Iya, terus sembah mamang permusing kami. Arba pangiduan nasida. Hey. Dihamu nami keluarga besar sektor kanan dinaung Majalo Ulus didok na tua-tua pirpokin na bahul-bahul pasalawan pil matoktor dimu di panupahayamu di huriata ka Cimanggis martaba-taba ma dihamu pangomongan Tutu sama mang digodang dia lo hasahatan nai. Gabi emang gabi. Orang.
Mengarah di sektor Kolose lahu pasahat sakti-sakti tuhuriata. Alani dihamu perdol perkasi. Oh iya, binasa situ sekian. Maulia tema dihamuna amanami panitia pesta pemberdayaan dohok gotilon huriata huria HKBP Cimanggis. Dison kami sian ruas ni huriatai ima namar huta semangat tian nama ngoni deh. Iya. Dia ka pasu-pasu na pinalamohen itu hatta tuhami marhitehoni rohami sian huta kolose tuhuriatta HKBP Cimanggison pasahaton aka pasu-pasun itu hatta pataridahon hamuliation ni rohanami tuhuriatta huria HKBP Cimanggisi otik sosadia amang pendita nami doh dihamuna amang perhala panitia nami doh perhalado manupa mama matong amata debata makorhon hinau limai tu huriata lasmar hamuna panitia nami nama jalo songani mari hamu permusik nami gabe ma naing roma kami pasahaton akasilas ni rohanami marhitehon akapasu-pasun itu hatta naku jalo hamu letep kami amang pada nami pada tulutak pada naburju na jino manogot na pinaula botari paridahan na suksuk parlepan na tabo nang sahudok kami nung atakas di botoho mola tung takas suroko kami non baidamang matong toho-toho amang baidamang magodang mula-mulai padom matu godang sobai laos padom mudamang matu godang lia-lia iti baidamang ma arbab nauli gabe mang gabe amang. dihauna panitia nami ima naboy terpasatami tu huriata huriha HKBP Cimanggis yanon upasata ima mo se tuhamuna Mauliate ma dihamu ruas ni huriata se sektor Kolose di panupohon munai di huriata tuhatta ma nama masuk-masuhon saham madi nama jalulus pesanan na pinasahan ni parhaladuta hukum sada na parjolo keluarga P sinabela burusinaga na paduahon keluarga R manurung buru nenggolan
Napatuluhon keluarga S Tapubulon Bursiregar. Napaupaton keluarga D Simamora Buru Purba. Napalimahon keluarga P Pardosi Buru Lubis. Napaonompon keluarga H Pasaribu Bursialagan. Napapituhon B Manik Boru Simajutak. Di pasaha maopa bulung bordir dohotulu na polos. Ya, jadi dihamu perjual para kusinami. Dinalaho pa sa tunul sama amang pandita. Asa baik kamu ma baik kamu ma musik laho partusi. Saya pa yan. Nahisay-hisay ma baik kamu. Jesus di ngoluta, hey, angoluan manangnya tanai, maloni rohana, tapadau majak ni rohai, hey, molo Jesus domian di rohata, di ngoluta. Bordir keluar kata Pubulun di Tuhata Pradeno Isure Jadi nung ngatakas be di jalo huriat ta panupahyomu marhite hulus pesanan. Asimaruhan itu hatta sayang gi may gabe pabidak kon harazon ni debata di tonga ta tarlumo bima di huriat ta hagabe na buluni. Dohonom masang tua asal mak men silujuang lomak so binabuan. Taba-taba madi hamu persalong at tujulan yon totong madi paso-paso Tuhan. Kamu permusik kami asa baik kamu mah gondang hasatan nai gondak situ tio las ladu betul dasatan nai gabi horas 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 MC Nami. Jadi asa mangarade ma sektor Korintus. Oh ya.
Ungabe? Ni kodabo do mang sinabelaon. Ano sursar ba rin mo? Iya, horas dala gabe. Ungabe? Iya. Ya habis be film na. Mula matuinganan na, pinasama mo, tuhamu ama namin siya sektor Korintus. Mauliate malabo pusuma di pasahat rohanami tuhamu panitia Pesta Gutilon tahun 2020 doh tahun pemberdayaan. Di son kami sian sektor Korintus. Nauli amang. Ale satu syukur rohamu. Nakin amang situ manulang ngasian Efesus bahasa musa itu Korintus. Oh lo amang. Jadi pelaksana tugas tu sektor Korintus. Kami situ manulang dot amang situasi anipar dot amang situ malau. Jala ruas nami istimewa do. Ruas nami amang pandita. Oh iya mang, ay benda sa hululilak kaning. Sabi nang pinta tempat do na sida. Uluat ta. Mula ada emang. Jadi di sok nami sian sektor Korintus. Pasahaton siluan nami. Ola nina tolap gogo nami. Oti do kami. Alay bodo kami gudang. Jala sektor Korintuson. Orang baru stok lama. Stok lama. Iya tutup. Sektor baru orang lama. Jadi sayang dia mah tujuh luar nontong atau boy adong situa di sektor Korintus. Mulai hati itu hata. Jadi neng Roma kami pasahaton si luar nami songon usaha nami di pertanian nami do di pangulaon nami. Abah hamu amang panitia nami ngara di Hamu Majalo. Nung nga ba ngara di behami amang Roma. Las Marohata amang per musik nami. Neng roha rami-rami pasahaton. Hamulate ni roha nami. Ala di jalo kami do pasu-pasu siat Tuhani. Baik musik na kasihnya seperti sungai. Sahabat kamu bang. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu susah, mengalir di waktu senang. Kasihnya seperti sungai di hatiku. Berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu susah, mengalir di waktu senang. Kasihnya seperti sungai di hatiku. Elo, jadi yang kau sahari nasi, ikut dulu kembali atau tidak nasi dah. Siap-siap mahamu panitia nami. Iya, semangat dulu. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu susah, mengalir di waktu senang. Kasihnya seperti sungai di hatiku. Berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu susah, mengalir di waktu senang. Berkatnya seperti sungai di hatiku. Gan majalah Horas nunga upasahat tami amang songko siluan nami tadan ni las ni rohata adong do
si pasahaton ni sian panitia turu hasta alani upasata mo sa tuhamo. Maulati madihamu amanami sian sektor kolose. Nungga sektor Korintus amang. Maaf. Nungga di pasahat tamu be songon siluamu marhite sakti-sakti te. Tuhuriatta. Asimaruhan itu hatta martabataba madihamu wakapangomuan. Hipas-hipas saluhut na tua karena mangihut bodo pihita mangula si ulau tadi huriatta na ubalga tu alina mang maulate ma di tuata. Amin. Alani alanaing saham meta di dapat satu ulus pesanan sian sektor Korintus ima keluarga wes yakian boru mani huruf. Jadi dihamu pa mang pendamalo nami. Ada naik pasah tulus ma. Arani bek kamu ma musik. Arbab. Nauli emang. Iya, Mang. Jadi nungabe sahatu nasi daulus dohon ma songonelok ngina tua-tua tali pitutulun na ihot di gongongoloan tuhat taman apa sahut pasu-pasuna tuhamu pajang maumur gabe na niulula silur mana pinahamuna tuhat taman nama masu-masu Matutu. Adok acara foto? Mulia tema di hawa mang panitia nami doh tamu inang nunga sahat betu tu ulus si torok rabu doh ulus nah hafal sayang dia matuhan nama ngulusi keluarga ni ama nami nanami nang sude panitia doh parala doh ruas ni huriata di hamu mang permusik nami gabe mang ala nunga saya hawi pasahaton si luar nami atong amang nama alo dohamu baik kamu mah godang kasahatan nih Gabi emang. Horas. Titip berarti. Siap-siap Mamuse, sektor Filipi, sektor Galatia, Dohot, Judea. Iya. Sektor Filipi, Galatia, Judea. Tes 1 2 tes. Oke. Usam mahita sektor Filipi. Sektor Filipi. Dia mau panitia nami, rawa mutuson, amang napit. Amang siagian. Amang napit bulu, anong makopi. Tahu itu tunggu botare atau mangidu. Mau lihat ma di Tuhatta, kamu panitia nami, nang diamang padita dohot padita uluan. Rodo hami sian
sektor Filipi, naing pasahaton sakti-sakti nami. Lima diulat sadarian pesta pemberdayaan dohot pesta gotilon. Alani amang asa mengerade mahamu pasahaton sakti-sakti mahami. Jadi dihamu permusik nami. Nauli amang. Asa baik kamu majo ede marolo-bolo. Iya, sektor Filipi. Gabi. Asing ko molo sektoron. Tunggu sawarin yung nakabanitia. Dohot huria ate. Dari siap-siap mahita. Tamu-tamuran tidak? Tamu-tamuran tidak? Nonton Niki alam dito Gusti Susi Aku sudah begemai Salah sohan Tuhan dogi Seorang di Niki Tunjuk Yesus Tuhan ki Tondi nawanya jarian Terbang merlas di rohaan Seorang di Niki Tunjuk Yesus Tuhan ki Di malhon naro haki Tunggu sobo Memangoi Makanaro Manataba Pingkol laju Bagi orang Seorang di Niki Tunjuk Yesus Tuhan ki Tondi nama Majaria Yang ini saya ada berarti. Betul mengaliat berarti. Seorang di Niki Tunjuk Yesus Tuhan ki Ayo. Totor hom atau totor. Iya dok. Tu Jesus saat boluki Salereni lerengai Abrohodau ende homa Ende kurai baura Seorang di Niki Tunjuk Yesus Tuhan ki Tondi nama Ajaria Sama Natali kita tidak. Wow, orang macam kali. Seorang di Niki Tunjuk Yesus Tuhan ki Mohon perhatian, mobil Avanza hitam B1949 EOU mohon digeser, menghalangi ada yang mau keluar. Terima kasih. B1949 EOU Avanza hitam, mohon digeser. Terima kasih. Jadi pangiduan ni nasida las ihutmen na tu nama jolo ulus anope hasida di namar sipatari parak kata napar jolo sia sektor Filipi nama jalulus keluarga ML Tobing boru sianipar tormaju tu jolo Mr. Patar do orwana nangko be coko mang ya napa dua keluarga MP Sirait boru sitio oh napa tuluh keluarga G Sinaga boru Tambunan napa opat to keluarga nyonya si Hombing boru si Dauruk napa limahon keluarga M Silalahi si Tuaha boru si Turi napa onomot keluarga Nadiak boru butar-butar oh
keluarga nadadap boru butar-butar. Maaf, tuhalahon 5 bordir sada polos. Isi mana polos tahe? Patar. Polos. Oke. Jadi permintaan kamu mangido gondangmu nampalah langsung mah. Hah? Aha, adena. Dihamu pardol pargosinami. Dinalaho pasat ulus mahuriata tu luas ni sektor tasya sektor Filipi. Alani. Baik kamu musik lahu partusina rame-rame ete. Sektor manggoyang sudah. Hisa panitia dohot dihasilkan ruas nama jalo. Mauliate madi hamu amang panitia nami. Alangai pasat tamuna ulos nahapal, ulos sigajang sitorok rabu, ulos nagajang. Anggia matutu hafal pasu-pasu ni Tuhan, tuhita saluhuna, gajang mamurta, jala torok ma akka pinokparta. Asa anggia matutu las daging inasida di nawilusi hamu di hari sadario. Alani di hamu panitia nami nunga dinggat di laut sadarion anggia matutu mamasu-masu tuat kadewata ba margetaba-taba ma akapasu-pasu jalota siat tuani mauliate ma di hamu amanami nanami ruas ni huriata si sektor Filipi takas do tutu dipakilalahon huriata songon dia panupahiamu songon ilok ngina tua-tua pinatiko kujur menna di topini tapian tuk tu dia bihamu malaka totong mah muda persa. Alani amang pandol para kosinami. Alanu ngasipul diri di nama pasat ulus baik kamu mah godak kasasa nai. Asa siap-siap masih sektor Galatia. Idea mang tobing puasa. Anong lebih kurang ahate, molodang di sini. Oh iya, Tuan Patar. Ungabe? Iya, pinasahan ma tuhamu amanami nasi sektor Galatia. Mau lihat di panitia nam. Lasongonima dihita ruas ni huriata sian sektor Galatia. Ananunga rogora-gora ni panitia ta asa
sadama hita dinalaw na pasahaton parbuan ni tangata. Doho akan naposot tayo na kota suli. Sangat madituhatta ala digutlas ni rohatta dia pala tiki nauli dia pala ditikyo dihamu panitia nami lasongoni manang perdita nami dison marna tapak dohami ruas ni huriata nasian sektor Galatia ima songo patuluhon bu nilos ni rohatta ima pesta pemberdayaan dohot pesta kotilon di memang panitia nami do pendeta nami taruli do hami go paso-paso na siya tuhatta di sa taon na bagas laos di perhatikianoma Roma pasahaton parbuan di tangan namin ng go hutalo hami siya tuhatta alani mulutong songoni pe kurang susah dia nanang suaton nami asa lat rohani Kuriata nabuhi pasahat kami alan yamang padde nami gabi amang beruhak mahami pasaton buini tangan nami tuhuriata sialani badamang ma godang kasihnya seperti sungai nauli Iya. nauli Isabak kamu mang. Alala mang situa bejar na horon. Nalang situ moto. Kasih kola bidan. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengaliri waktu susah, mengaliri waktu senang, kasihnya seperti sungai di hatiku. Berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Mengaliri waktu susah, mengaliri waktu senang, kasihnya seperti sungai di hatiku. Iya. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengaliri waktu susah, mengaliri waktu senang, kasihnya seperti sungai di hatiku. Berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Mengaliri waktu susah, mengaliri waktu senang, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mau lihat tema dihamu amang panitia nami, lasuang songoni amang pendeta nami. Mau lutung songoni penabu pasahat kami. Songo parbuan di tangan nami las ni rohata, tuhat tama nama masuk-masuk. Tidak utima kami. Mau lihat Mau lihat madihamu amanami ina namin na siya sektor
Galatia teh. Nung ngadi pasipahat tamu ima harbuani holongmu tu huriatta marhite sakti-sakti. Anno dina sahli mangap memahami di hata mauliate tuhamu saluhunna duk pasahat ulus ate. Saunari sahab madina pasahat ulus naparjolo keluarga M Nenggolan Boru Manurung. Napaduahon Cornelis Hari Roriski Sitijak. Ya. Napatuluhon Silvia Ropinta Sitinjak. Napaopaton keluarga M Sitorus Boru Sidauruk. Napalimahon keluarga Nyonya Sitanggang Boru Sianipar. Tuhalahon lelang khusus ima berupa lukisan. Bordir sada bordir tolu polos. Na bordir isetahe. Sian keluarga Sitorus Boru Sidauruk Tuara Amangon. Iya. Jadi nunga be ngasiap-siap kamu? Iya, dihamu amang pardol parakosi nami. Dinalau pasah ulus mahita keluarga nata holong isian sektor Galatia. Alani be kamu mah musik marolop-olop todiki. Gabi amang. Ada khusus. Majalagabe, aranau sipul di nauk pasat ulus huriata Tuhamu, amanami namami sektor Galatia, asimarohani Tuhan. Songon idong ina tua-tua, binangan isi hoping main nabi nongkat ngeperbatua, sanggar matonga pore tulubang masa tua. Gabe mahana niula, silur mana pinahamuna, tuhatta mana basa pasu-pasuna, tarlumabi di sektor kubereng. Adam dua kanapo sore majate. Asimarohani Tuhan di patudu Tuhan tama akar rokap gabe rokap magunang dihamu ianakon nami. Songonima asapa kamu ma gondang sahat-sahat di nama dipuli ulau tak. Parakosi nami. Gabe bang gabe. Ora. Acara foto ini, acara foto tutup. Jadi dihamu sian sektor Sion, sektor Judea. Saya pada mangga. Ya.
1, 2, 3. Oke. Buncis. Tubis. Oke. Ya. Cis. Orang semacam kami. Rohamu sahala. Rohamu sahala. Pinasahama tuhamu amanami nanami nasian sektor Judea. Boras Perijalo. Songan nasebi. Dihita sektor Judea, rapak mahita tuson, asa tapasahat, sakti sian sektor ta, romahamu amang hinang, dohot akan apa sobulung. Mau lihat tema di Tuhata, mau lihat tema nang dihamu panitia nami, dohot amang perdita, dohot sude perhalado. Nauli amang. Amang inang ison rohami, ruas ni huriata sian sektor Judea. Wauhok kami do, tung masay godang, akan nauli na denggat taulaho di huriata. Songoni nang hami pe sektor Judea wauhok kami do tung masay godang pasu-pasu huda potami sia tuhata di sialani amang inang naing pasahaton nami ma sebagian songon pelian nami tu huriata di pestata di Bagasan Sadarion. Tung sadia be naboy hupasahatami anggiat mabuan akan nauli na dengkano di huriata mabuan las niroha manaba pasu-pasu di hita saluhutna. Di hamu parmusik nami. Gabe mang. Gabe. Naing pasahat sati-sati mahami sian sektor Judea. Baik kamu ma Ede Sobama Jahoba. Iya. Para musik kami, sampai kamu. Tuh, ala pasti sok kedua ini. Asa dengan mata jalur tidak. Sobama Jahoba de batata, amen haleluya. Si gonggong langit tarondo nyolona, amen haleluya. Beta hita lau bersinggung tu nyolona, amen haleluya. Nasong kerjana badia do Jahoba, amen haleluya. Dehon amen haleluya.
Alaon naman na Barbudi, sasama na bakal na tayo na Ano lang pasawa ni? Ikaw katuloy naman dyan dong. Oke, abang pandita. Jalamu, jalamu. Orang macam rohamu, rohamu ini apa? Apa yang disukai? Disukai mana tidak? Gabe. Ano mah? Jadi Songan nasa pidi kita si Burutuban no nate. Jadi mau lihat madi hamu sian sektor Judea te. Nak pasato silua mu marhite sakti-sakti turiata. Saunari sahab mah di na pasato nulus. Ulus pesanan sian huriata di aka manami na namin na mamesan. Huguari hami mah na parjoro keluarga Erna 70 Bursitorus. Ketua teh bersama nyonya atau single? Iya. Napa duahon keluarga amang si haloho Burmanurung. Napa tuluhon keluarga F Manulang Boruh Tagalung. Napa opaton keluarga N Panjaitan Boruh Gultom. Iya, dihamu memperjual perkosi nami. Alaun nama dia berpudi. Grabe mah. Dipanggil dulu Hasida, asabe kamu magotang na hisay-hisay si Borutoba. Iya. Ngapas kisunay? Nang dong lagu rohani? Ako sa halyo pangiduan na rin. Anak pala ba? Makaw ma. Oke. hata saur-saur siya kamu na ngabe. Jadi mau lihat mah dihamu
ruas ni huriata judia. Ana para di partikenon hamuma song dina bangujungnya te. Dina pasahaton panupahiyo tu huriata marhide sate-sate. Asimarohan itu hatta tikoin na inggiringgir bulung rata-rata. Tuhatta mana pasaut akka na tapasita. Tuhatta mana pasaut akka na tajalahi tu akka na mangihut. Oras majalagabe. Jadi asal las mulak mah baik kamu mah golda kasahatan nih. Gabi. Gabe emang. Gabe. Iya. Mohon perhatian, diberitahukan ada barang ditemukan gelang. Yang merasa kehilangan nanti datang ke panitia. Siapa yang merasa kehilangan gelang nanti datang ke panitia. Panitia menyimpan ya. Terima kasih. Ada belum? Masih ada? Ayo dong, Be. Iya, mohon maaf buat anak-anak kami ya. Naposo. Siap-siap naposo. Dihamu MC nami, MC. Oh iya, mohon maaf ya. Kebetulan dengan dokter surat, nggak ada laporan katanya ke panitia, tapi pasti Tuhan memberkati ya. Na penutup, adong sakti-sakti sian remaja na poso. Iya. Remaja na poso, amang permusik nami. Iya. Sadanay. Maju ke depan. Besok kita panitia, sahalinai. Adong lo PHP naso dapat urutan. Arong ko na posisyon. Walau amang siagian, dang na poso bihamu amang. Naso na poso bihamu. Ijang mamu. Ini naposo remaja ya. Jadi anak yang Roma, ia na kota naposo dohon remaja. Laho pasahaton, sati-sati nasida tuhuria. Dihalani hidita panitia do di amang pandita. Asal adema hita di nama jalan nasida. Anak kotang di nasida. Pinasahama matuhamu permusik kami. Baik kamu mah musik na ho partu haroro ni naposo remaja. Naulia. Icabe kamu naposo remaja. Unang melila. Amang Tobi. Sayang disayang, aku disayang Tuhan, aku diangkat jadi anak, aku disayang Tuhan. Sayang disayang, aku disayang Tuhan, aku diangkat jadi anak, aku disayang Tuhan. Glory, haleluya, glory, puji Tuhan. Glory, haleluya, glory, puji Tuhan. Inilah muda-mudi gereja kita yang tidak mau ketinggalan. Aku disayang Tuhan, aku diangkat jadi anaknya, aku disayang Tuhan. Disayang, aku disayang Tuhan, aku diangkat jadi anaknya, aku disayang Tuhan. Glory, haleluya, glory, haleluya. Glory, haleluya, glory, puji Tuhan. Sekali lagi. Balik ke hotik nih. Goyak terus. Amang Tobi.
yang rata-rata. Iya. Sultan Sisalak lagi beraksi. Iya. Pak Buspe maju nomor tori lu besok gereja di Hino. Sayang, sayang, disayang, aku disayang Tuhan, aku diangkat dari anaknya, aku disayang Tuhan. Sayang, sayang, disayang, aku disayang Tuhan, aku diangkat dari anaknya, aku disayang Tuhan. Glory, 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 hallelujah, glory, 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 puji Tuhan. Iya, aman bener dua. Sudah keluar pundi-pundi. Amang pendeta Tangkulun. Sudah digosok. Ido. Inilah kalau masih lepon. Ido. Iya. Jalo. Ido, amang Badannya besar, tapi kakinya pendek. Hey. Lebih aneh binatang bebek, lehernya panjang, kakinya pendek. Haleluya, Tuhan Maha Kuasa. Haleluya, Habis-habisan. Tuhan Maha Kuasa. Keluar tersebut. Buat nama saudara kita. Badannya besar, tapi kakinya pendek. Lebih aneh binatang bebek, lehernya panjang, kakinya pendek. Mainkan. Tuhan Maha Kuasa. Ngomong berikan. Haleluya, Tuhan Maha Kuasa. Onggo ku berikan. Iya. Remaja Naposo. Onggo berikan. Habis ini bersih-bersih. Iya. Awas jangan berkerumunan. Lihat kamu Amang. Kalau sama Amang kamu ulun. Iya. Jalo hamu. Sudah. Iya. Oke, sip. Horas. Iya. Ido. Jadi Mantap nih. luar biasa ya. Luar Naposo remaja dari gereja kita. Seru sawerannya. Asatan mah. Asatan mah. Oh, kebetulan adong pangiluan ni Amang Pandita. Pandita tahu kan lajang dope. Jadi adong dipangido tortor husip-husipin na. Alai ala prokes dope saunari unak pajonok kumar husip tu Amang Oda. Aya. Kamu anak nih digijak. Ya mo padol barkos nami. Kenapa otak dope? Dilo Amang Pandita asabe kamu majokon tak husip-husipi. Gawe. Dinay marhusip na sila na dohot antara Naposo dohot remaja. Akan nani. Pinasama tu Amang na. Nang napa otak dope nani kijang. Naposo dope udah. Marhusip pa mi siya mang dang terbegitu. Marhusip na sila. Alay husip-husip na gogomon. Ya. Iya. Hey. Hey. Ikut di foto dong, di video na. Aku sehari ikut di basura dong. Pasok ko man sila. Ula mahina. Hey. Yeah. Hey. Awas madam. Jangan terlalu tekan nama. Mara. Hey. Hoy, harusin. Ya. Belakang, belakang. Itu. Ahin na. Marhusi boleh, jangan disentuh ya. Gogosip pon. sambil sipon.
Hana pinang ino ni rohamu. Turuk kamu sudah, turuk kamu. Ano mapantikian na. Udah tahan ka rin namin. Hey, do. Oras, oras. Oras, oras. Hey, do. Iya. Iya, luar biasa na poso gereja kita ya. Luar biasa. Mudah-mudahan kalian menunjukkan bahwa kalian adalah anak Bunung HKBP. judul, bunung judul. Gereja kita, Gereja Huria Kristen Batak Protestan. Jangan duduk sampai kehilangan jati untuk di kemudian hari. Ya. Jadi songonima dihita saluhuna nunga sabi acarata sahalinai hupasahat tami yang merasa kehilangan gelang nanti ada di panitia. Hey, do. Roma munut panitia ise na merasa kehilangan gelang. Mau lihat mak? Pinasama tu MC. Ngapos pinapos din nung unang mula bebe. Ngamanga kamu? Oh, gelang. Oh, on gelang ni inang. Sah. Kode alam. Jadi jangan sunanap. nama ngihut masuk mahita tu acara penutup. Laporan penutupan sian ketua panitia. Sekalian laporan akan juara-juara. Isomata BG, isedo juara sian perlombaan di minggu-minggu nong salpu. Dohot tu acara sadarion. Ati amang da, alani pinasahap matu amang bendahara. Mau lihat ya mak, nunga saya ulot ta. Jadi Tes. Tapahohom jo amang. Tabege jo laporan penutupan. Doho laporan akan juara. Tapahohom jo sawati amang. Oh, iya maaf. Maaf. Jadi mau lihat ya mak taduk tutu hatta nunga saya ulota. Jadi kami sian bendahara melaporkan hasil sementara. Akan diverifikasi selanjutnya. Jadi di pesta ulota 100 tikion total pendapatan 257 juta 800 juta. Masih bon 19 juta 50 ribu. Pengeluaran 50 juta 642.500. Pendapatan bersih 203 juta 226 ribu. Jadi songon tiki dokon